Tikulandireni, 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 tikulandireni popano popano pa Low Profile Malawi Connect page. Komanso tili pamenepa ndithu ndi Blessings Patuwe Banda amene wa amene ndi political analyst wathu chidzulo chino ndi program imeneyi ya Political Corner. Komanso yabweranso Fridays imenenso ili Friday Straight Talk. Tingophatikiza kumeneko basi ndi mmene zililimu. Mr Handsome, apaseni moni anthu. Yayi, tikulandireni konse kumene muli, ku America, ku UK, ku Ireland, ku Malawi komanso ku South Africa, kumene mumationera ndithu nthawi zonse zimene mumakhala nazo. Lero li ndi program yoti ya special chifukwa choti anthu ambiri kumasanaku kapena kummawa kwa lero kuchokera ku Malawi kwatuluka report ya ndege ndithu, plane crash ya ku Chikangawa imene inachitika pa 10 June, imene inatenga kapena inapanga claim nine lives ya anthu amene anali passengers kapena ndi crew members on board, kuti onse anatisiya pa 10 June. Nde timadikira ripoti. Ripoti lija lafika tsiku la lero limene latuluka, koma anthu ambiri ali ndi mafunso ena. Ripoti lija sakulimvetsetsa kapena kuti sakudziwa kuti kodi ripoti lija likuti chani. Ndikabwera pano kuti malingana ndi kuchepekedwa kwathu kwakamvetsetsedwe tigawane nanu kuti mwina ena ainu mutha kupangako understand kuti kodi chikuchitika ndi chani pa ripoti limeneli. Nchifukwa chake chidzulo chino takumananso pano kudzagawana ziwiri zitatu. Sikuti ife ndiodziwitsitsa Chizungu kapena chachani, komano mmene wanenera zako kuti ndikuchepekedwa kwathuko kumene tingagawaneko, tipange analyze report imeneyi kwambiri muchichewa kuti zikuti bwanji. Tizichotsa muchizungu kumabweretsa kuchichewa kuti kodi kodi yakuti kuti bwanji. Komano kodi si choncho kodi? Eh, ayi, ndi momwemo mmene tiziti malingana ndi kuchepekedwa kwathu kwa ukadaulo wathu wodziwa Chizungu, ndiye tithandizana mkati mwa ndime. Kwambiri ndithu anthu kunena kuti ayi, nangano kodi mmene akuyankhula akuti chani, akuyankhula chani, akuti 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 transponder ndi chani, ndi black Ndi box chani? Zinthu Ndi chani? Kufotokozera napo kunena kuti kodi ndizotani. Pepani, ndabwera mochedwerapo, komano tinonabe kuti ndi kubwera, it's better than kungokhala kunena kuti Than osabwera. Nde ngati muli katikati mwa ndimemo kumafunsa, ngati muli ndi ma stars oti mkozo maponya katikati mwa ndimemo kuponyaso, sikuti Mr Handsome, pali chigulu cha anthu. Guys, aliyense amene wabwera papa, momwe titchule dzina ndi dzina, tinene kuti takulandirani ndithu mu program imeneyi imene kumasula. Tiyambire pati, Mr Handsome? Tiyambire koyambirira kwenikweni, mwina kungowapatsa anthu chipicture cha nkhani iyi. Kodi nkhani iyi inakhala bwanji, tisanayambe kusatakula ma technical words ena ndi ena amene ali mkatikati mwa ndimemo? Tiyambire pati? Tiyambire ponena kuti sizachilendo, wina aliyense akudziwa kuti kunali ngozi imene inachitika pa 10 June, ndipo vice president wa dziko la Malawi, Dr Saulos Klaus Chilima, anatisiya pamodzi ndi anthu 9 amene anali mu ndegemo kuchikangawa kumeneko kumene ndege inapanga crash. Nde pa zifukwa izi boma la Malawi ndithu linayitana ma expert kuchokera ku Germany, komanso potengera kuti ndegeyi inapangidwa ku Germany, recommended ndi manufacturerso ku Germany ko, ngakhale kuti ndege anayipanga mu 1987. Tinayitenga ndithu 1987, ndi model ya kapakanthawi ndithu yakalekale. Komanso tidziwe kuti ndege imeneyi ndi ndege ya asilikali, sikuti ndi commercial flight ngati imene amakhalira ndege zonse zija zimachokera pa airport. Nde ndege imeneyi inachita ngozi, koma mafunso ambiri anali onena kuti kodi chinapangitsa kuti ngozi ichitike ndi chani? Ndi zimene tikufuna tsiku la lero malingana ndi ripoti limene ma expert aku Germany abweretsa. Mind you, timvetsetsane pano kuti iyi ndi interim report imene atumiza aku Germany. Sanamalize kafukufukuyi, akupitirirabe, pa pali zinthu zina za technical data zimene afuna azifanthamule, azimasulire kuti zifike poyera. Koma izizi ndi zoyambirira kapena kuti ndi gawo loyamba limene akutipatsa ripoti. Sanamalize, sanamalize, akufufuzabe. Inuyo mukudziwa kuti mkatikati mwa ripoti mmene mumuna mafoni 4 Anatulutsidwa ndi anayatsidwa mu ripotimo. Panakali panopa mulibemo zimenezi. Ndizoona kuti akuziwunikabe kuti zinakhala bwanji, anacheza ndi ndani. Mu ripoti mmene mumulibe, komano zimenezo zinachitika. Inuyo mukudziwa zimenezozo kuti anthu amenewa anali ndi mafoni awo ndithu am'manja. Zoonadi. Kudziwa kunena kuti Mosa mo, eh, mo, mo, ya mayankhula, tinakudulani. Ndimafuna ndinene kuti komano zonsezi kwambiriso zatulukira ku German, kumene a president athu anapita kumene koko kukacheza, kukaona zinthu zina zina, ndi kumene nkhani yatulukira kwambiri kuti mwina ifike pano, ifike kuti tikhale lero tikukambirana, chifukwa cha journalist wa kumene koko amene anafunsa mafunsoso a president. Inuyo ndinakudulani, mumati munene kuti chani? Ya, ndimanena kuti mosathira gagandiwa kwambiri, tiyambepo nkhaniyi mofotokozera kuti kwa amene mukuyidziwa mwina mungomvetsera, kwa amene amwina ena sanadziwe pachiyambi kodi zinakhala bwanji. Fana akasiya anthu amangoti ndege inagwa kapena zinakhala chonchi, yayi, ndege inagwera kuChikangawa, koma samadziwa kuti kodi what transpired, kapena kuti chimene chinayambira poyambirira mpaka ona ndegeyi kukagwa, kodi ndegeyi inayenda bwanji? Ndiye timafuna kuti poyambirira mwina tibagawana kaye zinthu ngati zimene zozo, kuti kodi chinachitika nchani olo pa 9 June, chinachitika nchani kukafikizana pa 10 ndi ndege imeneyi? Ndiye ndege imeneyi imayendetsedwa ndithu ndi three crew members. Mmodzi mwa iwo anali ndithu zibambo, tikanena kuti ngati mtsogoleri wa crew members imeneyi, anali mtsogoleri wa zaka 54, komanso panali munthu wamayi amene anali wa zaka 44 amene ali part of the crew members, ndi majorso ochokera ku likulu la asilikali. Onsewa ndi part of the military imeneyoyo, amene amagwira ntchito ku asilikali. Komano pa 9 June anthu anali kuzomba kumene ndege anakayitenga, ndipo anatumidwa kuti akatenge maliro amalemu Ralph Kasambara ku Blantyre, kuti akapite nawo ku Mzuzu. Ndege iso ndi asilikali, ndizikukumbutsani, Mr. Ndi asilikali, ehe, muzindikumbutsa mkati mwa ndimemo. Ndikayiwala pena muzindikumbutsa ndikamafotokoza. So ndege iyi ndi asilikali, ndipo anawatenga pa 9 June pamene anali kuzomba. Anapangidwa ndithu assign kuti atenge ndege imene apite nayo kuchileka ku Blantyre, kuti akatenge thupi la malemu Ralph Kasambara kupita naye ku Mzuzu, kumene ku Mzuzuko akatengedwe pa galimoto kupita ku Nkhata Bay kukayikidwa ndithu kwawo ngati maliro. Ndiye anthu adi ananyamuka pa 9 June chakumasana, ndipo anapitadi kukatenga thupi lija bwinobwino kuchoka ku Blantyre kuchileka mpaka nakafika ku Mzuzu ndi kukatera bwinobwino. Anthu onsewa atatu amene amayendetsa ndege imene, ma crew members. So tikamanena kuti crew members, terminology imene tizigwiritsa ntchito, tikati crew members ndi kuti oyendetsa ndegewo. Ndikadzanena kuti passengers, ndi anthu amene anakwera nawo pa nthawiyo. Tsono mmene imanyamuka ku Blantyre, inanyamuka ndi ma crew members amenewa atatu plus achibale akubanja lofedwa amene amaperekeza thupi. Komano nambala yake yeniyeni sindikudziwa kuti kodi anali anthu angati mu ndegemo. Nde onsewa ananyamuka. Akazi amalemu Kasambala. Kasambara including, anali mu ndegemo kuchokera ku Blantyre, ndipo anakafika ku Mzuzu bwinobwino, anatera, mtembo unapangidwa secure bwinobwino, ukawuyika kumene umayenera kupita, zinathera pomwepo. Ndipo anthu atatuwa anakagona ku hotelo ku Mzuzuko. Ndiye madzulo a tsiku limenelo adalandiranso kuchokera ku military kwawoko, kusilikali kwawoko, kuntchito kwawoko, ma crew members amenewa analandiranso uthenga wina wowauza zonena kuti anatumidwa, tinene choncho mwina mchichewa mwake, anatumidwanso kunena kuti mawa pa 10 June mmamawa munyamuke mupite ku Lilongwe, mukatenge vice president wa dziko lino amene akhale nawo pamwambo wa maliro mwabweretsawa mmamawa, kuti apite nawo, akakhale nawo ku Nkhata Bay. Nde iwo anali ndi assignment ndithu yonyamuka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe koma mmamawa tsopano wa pa 10 June. Assignment imene analandira pa 9 June, nawo mamawa kutacha pa 10 June, ndipo zonse zokonzekera zitachitika, atapanga check ndege yonse, china chilichonse zili bwinobwino, chimene chimachitika pa flight. Komanso a vice president iwa anali akungochokera kumene ku China, kumene anakatumira Ku China. za boma, sanapumenso iyayi bwinobwino. Tapitiriza. Exactly, iwowa sanapume bwinobwino chifukwa chokatengera anali onena kuti atopa, nanga sisangayende pa galimoto kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Nkhata Bay kumwambo wa maliro. Ndiye kunali kuti it's easier and quicker kuti awatenge pa ndege apite ku Mzuzu. Ku Mzuzu ndi kumene akatenge galimoto kumapita kumalo amaliro. Ndiyeno mamawa kutacha anapanga prepare ma crew members bwinobwino mmene kumayenera kuchitika. Ndiye information sopano timvetsetsane bwinobwino, information ya ndege kunyamuka kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, information imeneyi sinatengedwe mu any electronic device. Inali information kuti amene amapanga report aku Germany anachita kuuzidwa ndi ma flight controllers aku Mzuzu kuti izi ndi zimene zinachitika, chifukwa choti iwowo kunalibe ndipo panalibe electronic device imene anapezamo zimene titayankhule panozi. So iyi ndi reported speech imene iwowo anamva kuchokera kwa flight attendant wa ku Mzuzu, kunena kuti ndegeyi inapangidwa sign kuti inyamuke 7, 4 minutes past 7 mmamawa wa pa 10 June, kunyamuka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Ndiye chimene chimachitika, ma crew members amakhalanso ndi ofesi yawo imene amalemba kuti flight, amayika timati flight plan. Flight plan ndi mmene amanenera kuti tikanyamuka apa tiyenda maminitsi mwakuti, tiyenda motere, ndipo tikafika malo awa tikatera. Zimenezo amauza a flight information plus iso ku office kwawo kwa crew members kuja kuti akhale ndi information. Ndipo amaona and amalemba izizi ndi copilot, amapilot aja amayendetsa ndege amakhala ndi flight plan. Plan yonseyi imayenera ipangidwe record, isungidwe, ndiponso aku flight information center kuja akuyenera ayipange analyze ndi kuivomekeza kuti ili bwino, mutha kuyenda chonchi. Ngati pali zinthu zina zoyenera kusintha, amayeneranso kusintha ndiwo aja kufotokoza kuti iyayi, mutayenda chonchi, mutayenda chonchi. Zonsezi zimakhudzana ndi nyengo, zimakhudzana ndi mmene pa tsikulo kulili ndi mmene njira atadutsire mumlengalengamo, chifukwa ndege imadutsanso ngati mumsewu, ili ndi misewu yake. Zonsezo zimachitika ndithu mogwirizana ndi ma flight attendant. The four minutes past seven mamawa adavomekezana kuti a ndege inyamuke ipite kulilongwe four minutes past seven. Ndipo ndege imeneyi imayenera kuyenda ulendo osapitirira one hour, mwina ine kuti 40 to 50 minutes kuti kulilongwe ikakhale itafika ndithu. Ndiyeno akuti according to the report, ndege imeneyi itanyamuka itanyamuka ku Mzuzu, inanyamuka bwinobwino popanda zifukwa, ndipo inanyamuka ulendo wa kulilongwe. Apart from kuti they warn them kunena kuti kuli chifunga ndi zina Weather, kuli ehe, kuli chifunga chifukwa ehe, ma crew members mmene ankanyamuka ku Mzuzu, weather anali atayiona kale, atadziwa kale kuti kunoko kuli weather, chifukwa anali atagona ku Mzuzu komweko. Nde amadziwa kunena kuti okay, weather ili chonchi, koma ndi mmene analili anagwirizana kuti ah, ndizotheka, ndege itha kutani, itha kuyenda bwinobwino popanda chovuta. Ndipo munandidula pamene pali. Ndiye ndege ndithu inanyamuka bwinobwino. Ndiye mu flight plan muja amanenamo kunena kuti ndege ija ikanyamuka ikafika ku waypoint. Waypoint ndi pamene ndege ija imati ikuyandikira malo amene ikatere kapena pa airport. Ambiri amene ainu mwina munali ndi mwayi amene munakwerako ndege, mumabwera ndithu ma flight attendant imene muja amadzamba kuyankhula kuti ayi, mangani malamba, pano patatsala pang'ono tikutera, tikupanga descend, mwina tikumana ndi zakuti chanichani. Imene ija ikafika ndege pamene paja amatcha kuti waypoint. Ndi pamene pamakhala mwina ma features. Mwina mwachidule, waypoint ndi pamene ndege yafika pa feature inake kuti amatha kugwirizana ndi ma flight attendant aku airport kuti pano patayandikira. Ndiye ndege ija anthu amene amapanga control ndi aku airport kuti runway imene itadzere kapena itaterere ndi akuti akuti imene ili free. Ngati pa airport pachaso pali traffic, pali ndege zambiri zikubwera, amawuzanso kuti ayi, chepetsani speed, ziyendani pang'ono pang'ono, iloleni ndege ina idutse, inayo ibwere. Nde anthuwa anazanena mu flight plan wawo muja kuti ndege ikamakati half past kapena kuti 29 minutes to 8 wapa 10 mamawa kuchokera ku Mzuzu, idzakhala itayandikira, ili mu Lumbadzi, itafika pamalo pamene atha kumalumikizana ndi akulilongwe Kamuzu International Airport kuti pano patafika, tipange bwanji, titerere pati, tipatseni ma direction, tilowere runway yake iyi. Ndiye kumene koko kunapezeka zonena kuti Amene makwana nthawi ndithu chama 28 minutes past 7, ndege ndithu inali itafika, ndipo ma crew members anali atayankhulana pa frequency approach imene ndi aku Kamuzu International Airport, ndipo anapatsa runway yakumeneko kuti iyayi, muli ndi ufulu ndithu otera pano pa Kamuzu International Airport using runway number chakuti chakuti. Mosataya nthawi, anthu aja ndithu anatera. Nthawi imene imati 12 minutes to 8, ndege ija ndithu inapangidwa clear ndikulowa pasi ndikuyenda. Ndege yake ndija yoti singati helicopter yoti imangotera nkuyimba yani, koma ndege ija yoti imati ikatsika imamba yathamanga pasi kukhukhuluzika ndithu pamene paja ehe, ili ndi mateyala ndikukamenya U-turn. Ndi ndege zimene zimene zimayenda mu runway pa airport paja. Ndi anapatsa ndithu imene ma 12 minutes to 8, ndikutembenuka bwinobwino ndikukapanga park pamene amayenera kupanga park. Anapanga park, ma crew members kutsika anthu atatu ndikupita kukapanga ripoti, yayi, tayenda motere, tayenda motere. Komanso ndegeyi idziwo zonena kuti inali ndi mafuta oti mmene matera pa Kamuzu International Airport inali ndi mafuta oti ikanathanso kuyenda kwa 2 hours 30 minutes. Mafuta awo analimo mgalimoto ndipo inapanga park bwinobwino. Now 10 to 8 itafika nthawi, anthuwa anakhala pasi ndikugwirizana, chifukwa unali ulendo kuti abwereranso kupita ku Mzuzu. Ndiye anali kukonzekera chifukwa sanapume kapena kupita kwina kukapanga zina, komanso pano anayamba kupanga draft yakuti kudayenda bwanji kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu, back to Mzuzu. Ndiye zinthu zimenezozo amene azipange ripoti ku Lilongwe ndi a Flight Information Services apa Kamuzu tsopano International Airport. Zonsezi zimachitika kummawa kwa pa 10 July. Now anthu aja atafika kumene kuja, ndege yatera bwinobwino 10 to 8, zosamaliza 2 minutes ya ndege anakapanga park. Ndege ikangotera, patangotha pa minutes ochepa, anayithiranso mafuta, kuyidzadzitsanso mafuta ena kuti ndege inyamuke ndi mafuta okwanira kupita ku Mzuzu. Sikuti inayenda opanda mafuta, ngakhale kuti inali ndi mafuta oti itha kuyenda for another 2 hours. Olo mafuta amene analimowo ndiwo anali okwanira kuti itha kubwerera kupita ku Mzuzu, chifukwa choti ku Mzuzu ulendo wake ndi wa less than an hour kukafika kuchoka ku Lilongwe pa ndege imeneyi. Ndiye komabe sanatengere zimenezo, malingana ndi procedure amayenera kuthira, ndipo ndege imeneyi anayithira mafuta. Atayithira mafuta choncho, then copilot anadzayamba tsopano kupanga ulendo wobwerera wochoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Analemba flight plan yake yonse kuti okay, ndege yathu ikamachoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu inyamuka ndipo ikafika ku Mzuzu within 50 minutes imene titayendenso kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Mzuzu. Ndipo analemba ripoti lonse mmene atayendere, mmene atazungulirire ndikukafika ku Mzuzu. Zonsezi anapereka ndithu ku flight services ya pa Kamuzu International Airport. Zonsezi atatero, ndipo anawuza kuti ndege yathu ikuyenera kunyamuka 9 minutes past, I mean 5 minutes past 9. Remember, afika chamma to 8 pa airport paja, so iza kuti anali ndi ka 1 hour ka break. Koma ka 1 hour kameneka, anthu amene wasuta anapita kukayenda kapena kukapanga zawo, koma analinso busy kupanga plan za ulendo wobwerera tsopano, so anali ndi ka 1 hour kamene amapanga. Mapukuta tinasona si ndege muja mubwera a vice president ukuputa apa ndi apa chanchani muoneke tina timafumbi ndi zina zotero, ehe. Ehe, now information ya mmene inanyamukira ndege ku Mzuzu, ndanena kale kuti anthu awawo ofufuza amene atipatsa ripotiyo anayipeza kuchokera kwa flight attendant wa ku Mzuzu amene amapanga control ku tower ya ku Mzuzu kapena kuti ku airport ya ku Mzuzu. Information imene anayendera amapereka ndi amenewo. Now munthu flight attendant tsopano kapena flight control officer wa ku Kamuzu International Airport nayenso anawuza ma investigation officer akunena kuti kuchokera tsopano mmene amanyamuka kuno, anatipatsa ripoti a copilot kapena crew members atayipanga flight plan yawo, anatipatsa nkutuza kuti ndege inyamuka a vice president ndi anthu 6 plus crew members, tikhala anthu 9 kupita ku Mzuzu, koma inyamuka 9, 5 minutes past 9 mmawa. Tsopano izikafika ku Lilongwe, expected time izikafika ku Mzuzu amayenera kukafika 5 minutes past 9. past 10 mamawa, kapena kuti 10 to, malingana ndi kuti mwina itha kuchedwa chifukwa cha mphepo, chifukwa cha weather, amawerengera zimenezozo. Koma flight plan yawo inali yoti iyenda for 50 minutes. Ndiye ndege imeneyi ndithu inapangidwa kuti inyamuke 5 minutes past 9 mamawa, ndipo copilot anapanga report via radio communication ya ku Kamuzu International Airport, ndipo anampasa clearance pa nthawi imene itafika ndikumuwuza zoti atha kuliza engine, ndipo engine zinalizidwa 5 minutes past 9 ya ndege. Anthu osakwera ndege, engine kulira ndikumpanga clear kuti a utha kunyamuka, ndipo ndege imeneyi inanyamuka exactly at 12 minutes past 9 pa Kamuzu International Airport. So that china chilichonse chili mchimake, ndipo akupanga na communicate anthu amene wankunyamuka 12 minutes, 16 minutes, which is 12 minutes, nekuti 4 minutes later, imene inali 16 minutes past 9, ndege imeneyi inali mwamba ndi anthu 6 plus ma crew members atatu, anthu 9. 16 minutes past 9 mmawa pa 10 June ili mmalere ikufanthamuka. Ndipo pa radar, tsopano tifike ku radar. Radar ndi ndinganene kuti airport ina iliyonse pa dziko lapansi imakhala ndi airspace, kapena kuti dziko lina lililonse limakhala ndi airspace mmwambamo mmene amaona kuti ndege zolowa olo ndege ziya zimangodutsa zija zimakhala zikupanga ripoti, ndipo anthu aku Malawi amaziona. Nthawi zina tili ana, mwina ayi mukumbukira, timatha kuona ndege ikupanga utsi kwina wake, imapanga ka line choncho, imadutsa mmalere. Ndege ngati zimenezi zikamadutsa mu airspace ya dziko lina lililonse, amayenera anthu aja apange ripoti kuti ati kudutsa, ndipo radar kapena ma monitors app ku dziko limene lija amayenera kumaziona ndege zija kuti okay, ndege kayichoka ku Zambia ikupita ku Mozambique, sikutera Malawi, koma ikudzera mu airspace, anthu aja amene azidziwa ndithu kuti ah, yadutsa. Cholinga anthu awa azipanga control to avoid collision, ngozi za ndege, kuti ndege zisaombane, komanso zimene zimayenda mu mlengalenga ndi ndegezi amazipanga monitor via the radar. Aku tower kuja kapena kuti aku airport kuja amaziona ndegezi. Ndiye mmene imati ndithu ehe, onjezerani Komanso pamene zina zimene ndimweneka amapangira, madzi. Zinanso zimenenso amapangira ndikupangira kunena kuti dziko lisapangidwe attack ndi ndege yochokera kwina kwake, mwina udzangoombera chanchani. Amadziwa kunena kuti anthu a dziko lakuti lakuti linalowa mu airspace yathu osapanga odi and we are suspecting something. Ndeno zimenezozo apangisanso kuti anthu adziwe kuti apange identify kunena kuti ndege iyi yachokera kwakuti kwakuti, komano simayenera kudutsa mdziko lanu. Ndi mfayeke mmadzamva kwina nthawi inakenso kunena kuti dziko la America kapena dziko la Russia kapena dziko la Israel yaombera ndege imene samayidziwa, chifukwa kuti ndegeja inalowa mu space yawo mopanda odi. Kungolowa Chilolezo, mopanda warning. Mulidi nyumba yanu, wina wakangolowa osagogoda, kungolowa basi, umapita mmwamba kaya kuti kaya chachacha, mumatheka mwina kumombera kapena kumbaya kapena kupangika china china. Nchifukwa chake zimapanga odi, tikudutsa nawo, tikudutsa nawo. Ya, so mmene mwafotokozera, mwafotokoza bwino kwambiri pamenepo. Ndi mmene ndithu zimakhalira straight yake. Nde aku tower aja umumu ndi mmene anafotokozera flight controller wa ku Lilongwe ndi zimene iyeyo amaona. Komanso iyeyo anafotokoza kunena kuti pa radar ndege imeneyi amayiona itafika 4800 feet kuchokera pasi. Ndege ija amayiyeza kuti ikakhala mwamba, malingana ndi kutalika kwake ndi pasi, amatha kuiyeza kuti ndege ikuuluka pa distance yakuti kuchokera pasi. Ndiye itafika ndithu 4800 feet, ndege imeneyi akuti amayiona pa monitor uja waku flight controller waku Kamuzu International Airport uja amene anapanga clear kuti anthu ama crew members atha kunyamuka, china chonse chili bwinobwino, amayiona ndithu pa ma monitor nthawi imeneyo itafika 4800. Ndipo ndege imeneyi itangoyenda ndithu kuchokera pa 16 minutes, a minute after that inayamba ndege ikukhota tsopano, chifukwa imapita ku north. Tikafika ku Lilongwe kuja ndikuti tuyang'ana north of Lilongwe, Mzuzu ali kumeneko ku north kwake kwa Lilongwe. Ndiye ndege ija imayenda straight line kuchoka pa Kamuzu International Airport kulowera ku Mzuzu. Komano itayenda 17 past 9, ndege inayamba kukhwetera kumanzere, inayamba ndithu kukhota, komabe ikukwera, ikupanga ascend mwamba. up to 7000, inakafika 7000 feet, ikukhotabe kumene kuja, komanso ikuzaturnaso right kumapitabe towards the north, according to flight controller wa Kamuzu International Airport amene amayiona pa monitor ndithu, pa radar monitor kuLilongwe kumeneko. Ndipo pa nthawi imeneyi ndegeyi inali itapanga kuchoka 4800 inafika 7000 feet mmalere. Ndipo according to the GPS imene anapeza anthuwa, akunena kuti ma flight crew members amenewa anadzapempha tsopano kuchokera kuja ku flight fa ndege. Mwina tibwerere kapena fa tizi tikubwerera pang'ono kupatsanapo information kupita kutsogolo now. Ndege zimene zimati zikanyamuka, sikuti pilot ndi amene amakhala full control wa ndege yayi, koma anthu amene ali ku airport ndi amene amakhala ndi full control kuti ndege iziyenda chonchi malingana ndi zimene akuziona mu system. So ndege ija amatha kuwauza kuti, "Okay, mukuthamanga kwambiri, chepetsani liwiro, muziyenda speed yakuti," kapena, "Iyayi, mwauluka kwambiri, muli mmalere kwambiri, tsikani pang'ono, muziyenda level yakuti." Nde pilot uja amangokhala chicontroller onera kuti akungoyitenga ngati controller kuti, okay, akuti tiyende pa speed iyi, akuti titsike tifike iyi, akuti tikwere tikwere chonchi. That's how it works ndi ndege. Komano macontroller ambiri amakhala anthu amene ali pa airport. Now controller ameneyi akuwauza kuti, "Ayi, mutha kuthuvuka ndithu kukwera mmwamba kwambiri." Komano ma crew members, zikubveka kuti amene amayendetsa ndegewa, adapempha kunena kuti, "No, ndi mmene tikuonera mmwambamo, tipange maintain 7000 feet ndi mmene tikuyenderamo." And ndege ija imasa kufika, ikamauluka kupanga ascent, ikamapita mmwamba, imadzafika level ina yoti imakhala straight, amaitcha kuti cruise line, imene yoti izingoyenda line imeneyo, sitsika, sipita mwamba. Nde amayenda pa 7000 feet pa cruise line paja. Nde awawa ma crew members amundege aja anawauza aku control center kuti tipange maintain Stable line, cruise line, stable line. Apapa ili stable pano, yakhazikika. Anthu ena Yakhazikika. Ukakhala kuti mukuyenda mtunda wautali, amakuwuzani kuti mukhoza kuchotsa malamba tsopano, ndekuti ndegeja yakhazikika. Ehe, imeneyo. Ndipo ndege imene imayenda, ndanena kuti anachitanso kupempha kuti, ayi, tizipanga maintain 7000, koma nthawi imene amapemphayi ili pa 7300. Nde inalowa mu cruise line imene imayenda ndithu bwinobwino kumapita. The time by then was 23 minutes past 9 mmene mkuluyo amayiona pa radar ndege ikupita. Ndeno ma crew members anawauza akuja kwasananyamuke kunena kuti tidzafika pa reporting point, kapena kuti tikamapita ulendowu, amakhala akuyankhulana, anthu aja amakhala akuyankhulana. Komano anawauza kuti nthawi ikamadzafika 28 minutes to 10 tidzakhala tikuyandikira ku Mzuzu. Ndekuti tidzakhala tafika paja ndanena waypoint point paja pamene pamakhala ma features onena kuti, okay, pano patafika, tatsala pang'ono, tipangireni clear ku airport imene tikukapanga land. Ndekuti aku Mzuzu amene azipanga communicate ndi anthu awawa, wauza kuti, okay, ndi mmene kulili, mutera runway namba chakuti ndipo muzitera ndi speed namba chakuti, kuti aziyankhulana kuja. So zonsezi amaziyika pa ripoti paja kunena kuti ikakwana nthawi yakuti ndi pamene tiyambe kuyankhulana ndi awo. Nde iwowo anadzanena kuti nthawi ikamati 28 minutes to 10 tidzakhala tikuti tafika pamalo onena kuti ayambe kutifotokozera kuti zipangani descend at that speed, altitude yanu ikhale chonchi, speed yanu ikhale chonchi choncho. Ndi mmene anawauzira, mmene co-pilot anapangira ripoti lake ndithu bwinobwino kuti ikamafika 28 minutes to 10 akhala akuyandikira kufika ku Mzuzu. Ndipo ma crew member amenewa akuti anapanga ripoti ndipo anawuza zoti ndege ikafika ku Mzuzu 5 minutes past, approximately 5 minutes past 10, ikhala kuti ndege ija yatera, ili mu runway, yagwa ndithu, ili pa Mzuzu pamenepo. Ndiye chimene chinadzavuta kwambiri ndichonena kuti half past 9 ndege imeneyi inadzafikano mu airspace imene amayitcha kuti border airport. Tikanena kuti ujeni mwamba muja anyamuka, amakhala akuyankhulana ndi kumene akunyamuka. Nde imadzafika pena ponena kuti ajawu amayankhulana nawo kumene yanyamuka kuja, imakhala kuti line yawo ya communication imakhala kuti yatha, sangapangenso communicate ndi anthu amenewa. Nde anthu amenewa ikafika nthawi imene jayi ndegeji Amayipanga transfer kuwapasa kumene ndege ija ikukatera tsopano, ndi kumene iwo aja azipanga nawo communicate. Ndi imene imatchedwa borderline mmalelemo kuna kuti okay, ikafika pamenepa ndipo wauku amayenera kuti asambe m'manja kuti zonse zoyenera kuwauza ma crew members ndachita, komanso musinthe frequency. Mundege muja mmakhala ma radios amene amayankhulana. Mmadziwa inu amene mavera, timamvera kale ma MBC Radio, amatha kukuuzani, "Yayi, mukutimva pa 92.7 megahertz." Ehe, tikachuna pamene pachi ndi pamene tsopano imamveza kuti ikuveka. Tikachuna tena radio 2, amene aja ndi ma frequency amene timamverera mawu mumlengalenga. Ndiye iwo waso amayuza ma radio zawo, amayuza zimenezi. Ndiye chifukwa choti amayankhulana ndi akulilongwe nthawi itali 9:30, amayenera asinthe frequency kuti aziyankhulana ndi akumzuzu tsopano kuti awa athana nawo akulilongwe. Mmandiloza pamenepo. Ndimafuna Mwina mtaonjezerani pamene. Ndimafuna ndionjezere kuti komanso mu marediyo awo amene amayankhula nawomo, marediyomo amathanso yuza zija amanena zimarediyo zija, amadzapanga kuti "Mr Patuwe, Mr Patuwe, over." Ndiye kuja amadzanena "Mr Panda, Mr Panda, over. Pano pati kuyandikira pakuti pakuti, over." Ndiye kujaso ayankhaso, "Chakuti chakuti chakuti chakuti, over." Then akakhala kuti amaliza conversation ija, amadzati "out" or "end". Ndiye kuti amaliza kucheza, akozomapanga zina zina kupanda uyankhula choncho ikutanibe, ikupitirira, Mr Hanson. Ya, ndi mmene ndithu zinalili. Nde nthawi itakwana 9:30, wakulilongwe ndithu anawauza anthu akunena kuti padakali panopa sinthani frequency line, muyike ndithu pa 118.1 megahertz, imene inali line yoti azimvana ndi akumzuzu airport, a control center ya kumzuzu, muzimvana nawo kumeneko, china chilichonse chili chimake. Komano atauza zimenezi, inapezeka kuti radar kulilongwe kuja, pa radar tsopano panamba kuvuta kwaona anthuwa chifukwa kuti cha low altitude. Mukumbukira kunali chifunga ndi weather ndi zina zotero, anthu ali malere. Iye anapanga pasi zimene zija ndikuwauza anthu aja via radio conversation imene amayankhula ndi ma flight kapena kuti crew members, anadzayankhulana nayo ndikuiuza kuti, "Ayi, sinthani frequency, pitani pakuti pakuti, kuchokera kwa ine mwathana nazo." Kangati iyeyo ntchito yake wapanga saini, wamalizana nazo za ndege imeneyi. That time inali chamma half past. Ndiyeno kuchokera pa ma events amene anachitika pamene pawo, ripoti limene likutuza zonena kuti apeze kunena kuti kodi chinachitika ndi chani kuchoka pa nthawi imene atasiya kuyankhulana ndi waku Lilongwe control center kupitano waku Mzuzu, chifukwa communication ndi waku Mzuzu ndi ma crew members panalibe. Nde iwowo kuti apange establish kuti chinachitika ndi chani kapena ndege inayenda bwanji, what happened is anayuza GPS code, apena kuti GPS. Ngati inu GPS ambiri mmayidziwa, even mafoni, ma smartphone muli ndi GPS kapena kuti mapo amene amakuuza ndi amapanga report kuti nthawi yakuti ndege imayenda chonchi, imayenda chonchi. So these people, they use the GPS to trace kuti kodi ndege inkayenda bwanji, chifukwa kumzuzu sanapange nawo communicate anthuwa munthu uja atatani, atasiya kulilongwe. Now, according to the GPS tsopano, zimene inapeza GPS, osati zouzidwa iyayi, izi zinali zouzidwa kuti ndege inayenda chonchi mpaka inafika 9:30, tinasiyana nawo anthuwa, komano pa monitor tinadzawasiyaso half past, ndege kuiona chifukwa cha low altitude. Ndeno iwowa kuti apeze kuti ndege chinkachitika ndi chani after atamalizawo, ndeno inapezeka kuti pa 2 minutes after half past, atayankhulana ndi akulilongwe, ndege ija inakweranso mwamba pang'ono kufika pa 7500 feet. Koma ndege ija inayamba tsopano kukweranso kwambiri malere. Ndiye nkhani tsopano anthu amafunsa kwambiri kuna kuti okay, amene amapatsa ma information oti kwerani mwamba kwambiri ndi ndani? Ndi pamene tsopano so akumzuzu sakuyankhulana nawo, akulilongwe amaliza. Komano according to the GPS, ndegeyi 2 minutes after atangothana kuyankhula, ndege inayamba kukwerano mwamba kwambiri mpaka na inadzafika 8600 feet mmalere. So iza kuti line imene amapanga cruise akulilongwe ndi imene amapulumikizana muja yachoka, yakwerano mwamba kwambiri. Ndipo nthawi ili cha 16 minutes, kapena nene kuti 16, 14 minutes to 10, ndege imeneyi inazapangano kuyambano kutsika. Nde imati kukwera, kutsika, kukwera, kutsika, kukwera, kukwera uko, ndege inamba ku GPS yo imaonetsa zimenezozo. Ndipo zimene zinachitika mpaka na 10 minutes to 10. Remember, ngati mwandimva kuyambirira kuchandamira kuti ndege imeneyi imayenera kukafika pa Mzuzu Airport 5 minutes past 10. Now ili quarter to 10, ndege ikupanga zimezi according to the GPS information imene anthu ofufuzawo aku German anapeza. Nde ndege imeneyi 10 minutes to 10 inapezeka kuti inali ku northwest, chakufupi ndi mudzi umene umatchedwa kuti Fumbaowa village. Ndipo kumeneko inayamba no kupanga deviate, like kuti instead ndege ija izipita straight line kupita ku Mzuzu, inayamba no kukhota. Imakhotera kumanzere, ikhotere kuma right, izungulire mwina for around mwina pamwamba pa mudzi paja, kuzungulira mwina 600 radius miles, kuzungulira, yakweta, kutsika choncho, ikwere. Imapanga ziti according to GPS mmene inapangira record, ndi zimene ndege imeneyi imachita ndithu. Nde nthawi ili 8 minutes, 88 minutes to 10, ndege imeneyi inadzatsika. I remember ndanena kuti inadzakwera mwamba kwambiri kufika 8600 feet, then ino inadzatsika musi mpaka inadzafika 5500 feet, ndikumapanga descend ndithu, kutsika musi, kutsika musi, mpaka ndege imeneyi imene imati 5 minutes to 10 inadzapezeka zoti yatsikiratu ndithu musi weniweni, kuonera kuti ndi mtunda umene tinganene kuti munthu atha kujowa osavulala. Yayi, inapezeka zoti ili musi tsopano mwenimweni. Koma all of a sudden GPS, ehe, Pamene all of a sudden pamene pakuveka kuti 4.5 meters, inafika ku 4.5 meters, it's like kuti kukhala pa nyumba, padenga pa nyumba yanu Padenga, ehe. yosanjikizana, iyayi, koma kukhala pa padenga pa nyumba yanu yomanga ndithu, yoti yamalata, inafika ngati malo ngati amenewo, kotero kuti zinangochitika mwayi sinagwere pa nyumba ya munthu. Kapitirizani, Mr. Alex. Munthu, exactly, inadzatsika ndithu musi. Then a minute later, mmene mati ndakuwuzani kuti apapa iso panali 5 minutes to 10, one minute later GPS inapanga record kuti ndege iso inapampuka kuchoka pasi paja, inapanga ascend, kusonyeza kuti inanyamuka ndi mphamvu kukwera mwamba kwambiri mpaka inakafikaso 8100 feet. So kusonyeza kuti inali mumlengalenga, mwina mmitambo. Inanyamukanso pamene paja ndikukafika mmitambo, then inayamba kumakhota, inayamba kuyenda mwa zigzag, kulowera kumanzere, kulowera ku right, choncho mpaka inakafika kuti ku Chikangawa city. Kama mafuna nene kuti Chikangawa alipo tiwaso nawo akuti city Chikangawa, sindidziwa zoti ngati kuli Chikangawa city, koma according to my understanding atanthauza ngati inakafika ku Chikangawa area kumene kuli forest kumene koko. Nde itafika kumene kuja, ndege imaonetsa kunena kuti itazungulira for 600 radius miles, inadzatsika paja, inatsika 4.8, nde inadzatsika nkufika 500 meters musi mwenimweni. 500 meters, it's not even far away. Ndipoti munthu kuima ngati panopa ndege ndi maye Mayadzi anu 5 kuti muziyenda ndawala, 1, 2, 3, 4, 2, 5. 3, 4. 500 meters ndimene. Zimeneyo payona pamene ndekuti inali mmusi kwambiri, mpaka ndege iti kumvetsedwa kunena kuti GPS inapanga record kuti inadzatsika mpaka kufika 200. So 200 ndi pamtunda onena kuti munthu atha kujowa mu ndege mujamu ndikugwera pasi koma sangavulale. 200 ndekuti inali pansi penipeni, pansi penipeni pa nthaka, inali kuti ili musi mwenimweni. GPS imene inapanga record zimenezi kuChikangawa mmene nthawi imati 6 minutes to 10. Ndiyeno akuMzuzu anadzadabwa kunena kuti by now timayenera kumva 28 minutes to 10, tiyamve ma crew members, koma mpaka pano sitikuwamva. Analephera kuyambira pa radio frequency ija, sanamvane nawo. Nde akuti munthu wa ku Mzuzu uja amene ali ku information center kapena ku control room anayimbiranso ku Lilongwe mmene nthawi tsopano imati nthawi imene imati chama 5 minutes past 10, imene inali nthawi yoti ndege ikhale itafika ku Mzuzu. Munthu uja anadzayimba foni ku Lilongwe kunena kuti, "Ah, kodi mwati paja ndege ija kuno ifika nthawi yanji?" Just to confirm kuti sinamve china chilichonse, komano mmati ndege ifika nthawi yanji? Ndipo anampangira confirm kunena kuti yayi, nthawi ndege kumeneko imayenera kufika ndi 5 minutes past. Nde according to the same GPS, ndege ija mmene imati 12 minutes past 10, 12 minutes imayenera afike ku Mzuzu 5 minutes, koma nthawi ija yadutsa. 12 minutes ndi mmene ndithu ndege imeneyi imakapanga descend again kumene kunakapezeka kuti itagwa kuja. Ndi pamene inadzatsika ndithu kumene kukafika 200 meters uyo mpaka na kukhota ma quarter past 10. Mmene mati 16 past ndi mmene ndegeyi ndithu, according to the GPS, inapezeka kuti yagwa, yamenya pasi. Now, pamene isanamenye pansi ndege imeneyi, timatamvetsedwa mu ripoti limene kuti inakamenya mtengo umene unali wachiyimirire. Ambiri mwa inu mauona mu ripoti muja kuti zima propeller zija kapena zija zimazungulira zija, chambali imodzi kumanja chinakatsegula kumenya mtengo umene uja ndikugwa pasi ndegeja, ndikukhwekhwerezeka 80 meters kuchokera pa mtengo paja. Ndi pamene ndegeyi inakapezekera ndithu pamenepo. Ndiye alipotiwa atipatsa zambiri zimene zozo zimene anapeza mu GPS, komanso akunena kunena kuti mu nthawi imeneyi waku Mzuzuchi amapanga try to understand kapena kuwayimbira foni aku Lilongwe kuti amve ngati akulumikizana nawo. Ndipo aku Lilongwe anamuza kuti, "Ya, ife tasiya kulumikizana nawo pa 9:30 ndipo timayembekezera kuti ukulumikizana nawo kumeneko." Ndi anayesera njira zina zimene atha kupanga communication, ndipo tikumva kuti anayeseranso even telephonically pa phone kuti amve kuti kodi crew members tingathe kulumikizana nawo, koma zonsezo zidakanika. Ehe, taonjezerani. Ya, wangofuna tipange ujeni clear pamene munakhala ngati munapamisa pa ujeni pa 500 it was a 500 meters, it was 5 meters, 5 meters, not 500 meters. Yeah, 500, 500 meters. Munthu sungadumphe 500 meters ulendo, komano Iya, imati 5 feet, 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 so feet ndi ndawala mmanena zichi. Yeah, oh, not 500 meters, komano 500 feet, 5 meters. 5 meters, 5 meters. 5 meters. Komano munthu umathekabe kuponyetsa pena pakenso kunena kuti 500 500. 'Ichi mtunda ndithu chachitali kwambiri. Ndi chintunda, iya, half a kilometer. 500 meters ndi half a kilometer imene, half a kilometer. Ndi mtunda wautali. Koma imene Okay, ma distance amene ndikutchulawa ndikuyuza ma feet, nde tikapanga convert ma feet, nde kuti ndi imene akunenera kuti ndi 500 meters, kusonyeza kuti mukawerenga ma meters aja ndi 5, kusonyeza kuti ndi padenga ndithu pa nyumba ya munthu. Ndege ija inali size yake imene ija on a normal scale, osati nyumba zosanjizana yani, koma ndege nyumba zanomo zakwathu Malawi, tinganene kuti inali level ya nyumba, ndi 5 meters imene, 500 feet ndi imene ndege Nyumba inali. yake ngumi, ndi ngumi. Ah, ndiyeno izi zimene zimene GPS inanena mpaka nthawi yokugwa, ndipo ndege imeneyi ikusonyeza kuti inagwa ndithu mmene mati 16 minutes past 10, ndi pamene ndegeyi imaluma pasi pa nthaka kuti yagwa, yachita ngozi, zonse zachitika nthawi yake ndi imeneyi. Now, munthu waku Mzuzu atafunsidwa mafunso kunena kuti kodi chinachitika ndi chani, iye akuti anayambira pa 10 to kuyamba kuyankhula, kuyamba kuyesera kuti alumikizane ndi anthu amu ndege pa 10 to, koma analephera pa radio ndi zina zotero, mpaka anayimbira ku Lilongwe using a telephone, cell phone yake, ndikuwayimbira ku Lilongwe ndikuwawuza kuti, "Ah, tifuna tipange confirm muja ndanenera kale muja." Koma chifukwa choti panalibe communication ndi anthu amenewa, zinali zovuta kwambiri kuti kodi apeza bwanji. Ndiponso iyeyo anafotokoza kunena kuti 12 minutes past 12, ndemuyimvetsetse, ndege ija inagwa 16 past, koma around 12 minutes past waku Mzuzu tsopano anafotokoza kunena kuti anthu amu crew members iwa, ma pilot aja, anapanga ripoti ku Mzuzu ku tower frequency 12 minutes, ndipo anawauza kunena kuti tikuyenda pa mtunda wochuluka chonchi ndipo tikupanga approach kuchokera ku north. Remember, munthu wa ku Mzuzu amapanganso inform about the weather. Nde akuti munthu wa ku Mzuzuyo, according to iye, osati GPS zimene apanga record ya GPS, imangoonesa mmene ndege imayendera mwamba, kutsika, kutere, komano according to information ya ku Mzuzu kuchokera no 12 minutes past, akuti anadzayankhulana ndi ma pilot, ndipo ma pilot iwa amayesera kupanga divert kuti akalowere ku Ekwendeni kuti akaone mbali imene chifukwa akauza kuti weather kunoko sili bwino, komabe mutha kutani kubwera, chifukwa choti kuoneka pilot atha kuona mtunda wa 5 kilometers. Ndisonyeza kuti mu runway muja akamafika Kuchokera pamene pali ndege paja, within 5 kilometers it's clear, you can be able to see. So it was ndi mapilot oti atha kupanga land bwinobwino. Ndiye ndi zimene anafotokoza. Koma iwo aja atayiona ndi mmene alili weather kumeneko, akuti anapanga ripotini kuti, "Okay, bwanji tiyeserere, tizembelere, tikalowere chaku Ikwendeni, ngati kumpoto kwa airport ya Mzuzu, kuti tikaone ngati weather ili bwino, tikalowere kumeneko, nde tikatere bwino pa airport." Ndi zimene anayankhulana ndi waku Mzuzu uja kuti afuna apite ku Ikwendeni. Koma since then, after that information, atangoyankhulana, waku Mzuzu analepheranso kupanga nawo communicate mpaka ndege inagwa. Ndi pamene anadzadziwa zona kuti, okay, ndege yagwa. Kulephera kupanga communicate, zinakanika. Now zitachitika choncho, zitachitika zinthu zimene zizi kuti ngozi yachitika, ndi pamene akumzuzu amanena kuti, "Yayi, ndege yasowa. Kodi kumeneko kulilongwe mukuiona kuti ili pati?" Ndi pamene alilongwe amati, "Yayi, tasiya kuiona half past, ndipo mu radar sikupezeka." Mwina manong'onong'o ambiri amene mmavacha onena kuti, yayi, ndege simaoneka pa radar. Nkhani yake ndithu imene inachitikira ndi imene kuti tsopano inasiya kuoneka, no communication, no china chilichonse. Ndi mmene amayimbira kulilongwe kuti akulilongwe mwina ayimbire ma airport oyandikana maiko, kunena kuti, "Ah, mwina ndege inali ndi vuto, ndeye akatera m'maiko ena." Ndi pamene anapanga tsopano trigger button la emergency limene amanena kuti aini ake wa ku airport amapanga trigger zimene zoti, "Ah, ndege yathu sitikuipeza, mwina maiko oyandikira olo ma airport oyandikira mwina mutha kuipeza." Ndi mmene amapanga trigger ndithu after impact yachitika, ndikumachitika zimenezo. Now Mr. Ansa. Mwachidule, mmene inayendera ndege ndi mmenemo mpaka kukagwa 10 past. Chabwino. Ndithu mwina ndimire Mmene pamene ndege imakagwa, onaka. Mmene ndege imakagwa ili pa distance kuchoka pasi kupita mmwamba 4.5 meters, 4.5 meters, fuka inagunda mtengo. Mtengo atapanga measure, anaona unena kuti pamene inagundapo kuchokera pasi 4.5 meters, pamenepo chimodzimodzi imene tikunenera kuja kuti pamwamba pa nyumba, kotera kuti munthu ukhoza kulumpha kundegemo. Komano mwina pa zifukwa zina manene amuja kuti imatha kufamphuka ndege ija kuti ipita mmwamba kudzatsika, ndiye mwina mmene kuja olo ndi mmene ndege imazungulirira mmalere muja, mwina anthu aja anali atabayizika kalenso kunena kuti nanga si nthawi zina ipendekeke chonchi, itere. Ehe ehe Anthu aja anali ataluza kale ujeni kuti angaganize bwinobwino kuti kodi nthawi ino ndiyodumpha kapena ndiyotani. Zinthu zina mwina zitasokonekera mmene muja. Chabwino, fast forward, Mr. Handsome, ndino pa 10 pomwepo panapezeka kuti kunatuluka ripoti yonena kuti a president anati yankhula onena kuti ndege yasowa chachacha. It was maybe after 4 hours or so, something like that. Anyway, kwa ripoti linatuluka chamma 3. Yeah, kunali kumasana tsopano, kumasana kumene. Mwina ndi chani kuti anthu amenewa asapange communicate bwinobwino, kapena kukhale zija zonena kuti a president azinena kuti ndege inafika ku Mzuzu, ndege tinapanga demand kuti ibwererenso ku Lilongwe, zinthu ngati zimenezozo? Mukuganiza kuti chinapangitsa ndi chani kuti mwina a president ayankhule zinthu ngati zimenezi? Okay, in the event za ngozi yachitika, tisanafike kumeneko, tinene kuti ndege ina iliyonse imakhala ndi ma safety devices onena kuti in terms of emergency ngati imeneyi, kuti ndege ikugwa, ndege ikutani, pamakhala ma devices osiyanasiyana onena kuti amapanga trigger kuti ndege yapanga develop fault, cholinga aku control center alandire, adziwe exact location ya ndege kumene ili. Nde mukumvetsedwa kwathu, tikumvetsedwa kuti zipangizo zimenezi mu ndege mmenemo munalibe. Now inali manual kufufuza kumene kunachitika. Akalandira ku Lilongwe, anapanga ripoti knowing kuti ndege ndi asilikali. Asilikali amayenera kuti adziwitsidwe first, ndipo msilikali wamkulu pachamati chani kusilikali kwanu, mamutcha ndani wamkulu kwambiri? General. Mati lieutenant general, general. Ehe, general wa asilikali ndithu atanadziwitsa president kuti ndege ndege ikusowa. Ndipo a president ananena kuti yasowa, munthu kufunika mufufuze, mundipatse ripoti within 4 hours kuti ndege ili pati. Ndeno a president atadzatiyankhula madzulo, koma mu statement ya president anadzafotokozamo kunena kuti ndege imeneyi inakafika ku Mzuzu nkubwerera, kwatauza zoti ku Mzuzu kuja kuli chifunga kapena kuti weather sili bwino, abwerere, azibwereranso ku Lilongwe, akatere ku Lilongwe. A president ana. Mu statement yanu ija munadzanenapo kuti wa ku Mzuzu ananena kuti, "Ah, mukhoza kubwera komano sikuli bwino." Tinene kuti president anatenga statement ya munthu wa ku Mzuzu uja kuti anayandikira kuno, komano situdziwa kuti zayenda bwanji? M'maganizo mwanga ndikuona kuti chifukwa issue iyi ndi yayikulu kwambiri, president sangangoganiza kunena kuti ndekuti chachitika ndichi, ah, because someone has to report according to factual findings zimene zilipo. Sono pali zinthu ziwiri: munthu amene amapatsa information a president anali anapatsa information yolakwika, chifukwa a president anabwera nkudzanena kunena kuti ndege ina akafika ku Mzuzu, ndipo italephera kutera pa airport anayitumizanso back to Lilongwe. Ndiye mmene mabwerera, soon after turning, ndi pamene inaluza contact ndi anthu akuja, ndi pamene inasowa, ndizoti sikuoneka. So zati ndege ina akafika ku Mzuzu, koma according to the report ndege ku Mzuzu sinakafike yani. The last time imene ana last time imene anayankhulana inali ya aku Mzuzu ndi anthu awa akuvutika muchikangawa, akuganizira ma options kuti kodi tikadzere kuikwendeni, mwina kumeneko kuli bwino, ndi nthawi imene analuza contact. Chabwino, ndikakufunsani mwina chonchi, ndikhala ngati ndapita kutsogolo kwambiri. Mwina tibwerere kuma technical terms amene angatipangitsenso kuti mwina tibwererenso kwa president kuja kuti chifukwa chani amapanga, chifukwa mmene muja muli zinthu zina zimene munalibemo, ma recording, ma, ma locators, machancha, muli zinthu zambiri mmene momwe zoti munalibemo. Komano ndi malipoti amene amatuluka aja, malipoti amatuluka ngati kuti zinthu zija zinali kuti zinali mu ndege muja, Zinali. pamene ehe, pamene zinthuzo munalibe. Komanso nakatsi tabwereranso lipotiso yomweyonso panopo kwambiri, sikuti anthu sakumvetsetsa zina zambiri, akumvetsetsa, komano mwina ma technical terms amene akuyuzidwa mmene momo. Ndiye timaganiza kuti mwina tipite kumene koko mofulumira, then kenako Tiyeni tipite kumene. Kuti kodi ripoti chapanga trigger kuti ripoti lituluke ndi chani? Mwina mmene a president anapita ku Germany muja, kapena ndi chani? Chifukwa tikudziwa kuti ndi chimene chapangitsa interview chanapanga icha, ndimene yapangitsa kuti ripoti ituluke kuchako. You never know. Pano mwina ere kwambiri ku kumeneko kuma terms amenewa kuti ndi anthu amvetsetse kunena kuti kodi tikamati chakuti chakuti ndi chani, chakuti chakuti ndi chani? Mwina pamene papo pofunikira mwina tikhazikikepo, eh? Mwina tiyambire ndi akuti mu ndege mmenemo munalibemo unrecorded communication, kuti azipanga record zinthu ndithu mmene momo. Unrecorded communication akuti munalibemo mmenemo, akutanthauza chani? Okay, ndege ina iliyonse, especially ma commercial flight, ngati ndege yoti imatha kunyamulapo anthu opitirira awiri, tinene choncho, mwina opitirira awiri, 4, 5 kumapita mmwambamo, ndege zimenezi amaziyika device imene amayitcha kuti black box. Black box ndi combination ya ma device. Fine, amangoti black box, amaona ngati kuti black box ndi kachida kamodzi chonchi. Yani black box ndi combination ndithu ya ma devices, imakhala pamodzi. Nde ma devices amene amakhala mu black box imo amatcha kunena kuti ndi cockpit voice recorder imene imatchedwa CVR, cockpit voice recorder. Cockpit voice, tikati cockpit ndi paja pamakhala ma pilot, that area imatchedwa kuti cockpit, pamene amayendetsera ndege pacho, dina dina mabatani ma, kuwongolera kutani, mmene makhala captain, onse ma copilot amene amayendetsa ndege aja, malo achi kalumu kamene amakhala kacho amakatcha kuti cockpit area imene jayi ndi cockpit. Ndeno mmene mujamo anayikamo ka device kamene kakotchedwa black box, ndipo ka black box kameneka kamakhala ndi ma combination awiri a cockpit voice recorder. Imeneyi imapanga record any conversation imene mapilot aja amayankhulana, china chilichonse, kaya kugemulana, kaya kusekererana, kaya kutani, whatever they do, akamauzana, "Iya, dina batanilo, panga chakuti." Koko voice recorder imeneyi imapanga record all the conversation mkati muja. Ndetili ndi flight data record, ndi parts of the black box. Iyoyi imapanga record mmene ndege ija imayendera, kaya batani, kodi batani oyendetsa ndege amadina pa batani yake ati, zonse zija zijamadinadina zija ndi zimene recorder imene imapanga, imasunga information imeneyoyo ndi kumaonetsa kunena kuti, okay, nthawi itakwana mwakuti, pilot anadina motere, copilot anadina motere, ndege iyayi anayiulutsa motere. Choncho zonsezi zimapangidwa ndithu pa black box. That's why amaitcha kuti ka black box, chifukwa ndi ka combination kama devices, and ma devices ake ndi awiri amenewa. Cholinga chimene amapangira zimene Zimene zita kuti munalibemo mu ndegemo? Munalibemo mu ndegemo, ndipo ndi zoona zake, chifukwa kunena kuti zida zimene zizi mu ndege imene mumu munalibemo. It was not installed. Ndipo anthu awawo amene apeza ripoti limene akuti zinthu zimene zizi sanazipeze mu ndegemo, munalibemo, kusonyeza kuti ndegeyi ilibe black box. Ndipo Amalawi tisayembekezere kuti mudzamva kuti ndege yaChilima inali ndi black box. Ah, zinthu zimene zizi munalibemo according to the report. Ndege letsa, koma zimamveka kuti ndege iliyonse imene yokhala ndi black box. Ndeno iyi inaloledwa bwanji kuti mwina ipange travel kapena ipange fly pamene ilibe zoyiyenereza? Pamenepo ndi pamene tili ndi question tsopano. Pofunika inu ndi ine, mwina anthuwa akabwera, tiyambe kufunsa tsopano amene amayilola ndegeyi kuti iyambe kuyenda, kuti ndi chifukwa chani ndege imeneyi inalibe zinthu ngati zimeneyi, chifukwa black box yo ndi chinthu chofunikira kwambiri mu ndege chimene chimapereka information kapena kupanga trigger kapena kukuuzani china chilichonse chimene ndege ija imapanga. Ndiye ngati zinthu zimene zisinapange record mawu amene amayankhulana mapilot, anthu amu ndege muja, kapena kupanga record mmene amayendetsera ndege, kuti kaya anali mu emergency landing kapena magiya kapena zote, ndikovuta kudziwa kunena kuti kodi ndege imene nthawi iyi chimachitika ndi chani, chifukwa ngati inalibe black box, then it means kuti ndege sinali yololedwa ndithu kuti ikathe kumayenda, tinene choncho mwina kunena kwake. So another thing chimene anthu akupanga question ndi weather, kuti it was like severe weather, weather was not okay. Anapanga authorize kunena kuti ngakhale weather ili chonchi, ndege ipitebe kuMzuzuko. Sitikuona kuno kuMzuzu akuidziwa ndege yawo kuti ili ndi zofoka zakuti zakuti. Amene anapangitsa kuti ndege inyamukebe ndi ndani? Pamenepo ndipovuta kuneneratu kuti amene anapangitsa kuti ndege inyamuke ndi wakuti, koma according to the information imene flight controller wa kuMzuzu anapatsana, ndege inanyamukira kuMzuzu. Ndipo anthuwa, tinene kuti m'ma-airport wonse pa dziko lapansi amagwira hand in hand ndi azanyengo. Ndipo azanyengo ngati adziwa kunena kuti kukhala mphepo yoti ndege singauluke kapena kukhala chifunga choti ndege olo pa airport sipangaoneke, amapanga communicate ndi anthu amenewa ndikuwauza kuti ngati kuli ma flights, ground the flights, asauluke kapena asatere chifukwa nyengo sili bwino. Komano potengera kuti anthu anagona ku Mzuzu ndipo ndegeyi amanyamuka nayo kuchokera ku Mzuzu, tinene kuti anthu amene anali ku control center ya ku Mzuzu amadziwa ndi weather imene iliko, komanso mapilotiwa amadziwa kuti weather ya ku Mzuzu ili motere, koma iwo analolera kuyendetsa, kusonyeza kuti ndi weather imene inali kumeneko amadziwa ndithu kuti ndi mmene ndege ilili akatera ndipo ikayima. Chifukwa chake adanyamuka ndikupezeka zoti ayenda ndithu kafika kumeneko. Ndeno chinanso chimene anthu ambiri akufunsa ndi emergency locator transmitter, ELT, imene imaonetsa kuti ndege ili pakuti pakuti, kaya yayima, kaya ikuyenda, kaya chanchani. Akuti chimenechi battery lake linatha mphamvu 2004, komano ndimene napanga expire batterylo, komano ndege imapezeka kuti ikuyendabe. Ngakhale ichochi ndi chofunikira kuti udziwe kuti mwina Tingati example imene ili mwina ngati iPhone, chimene chimaonetsa kuti foni yakuti yakuti, iPhone yako ili malo akuti akuti, ngakhale munthu atati akuyenda nayo, ikuwuza nena kuti panakali panopa inali ku Blantyre foni yako, komano panakali pano, ngakhale munthu atazimitsa, foni yakoyo panakali pano ili ku Lilongwe. Zimenezi, chimenechi akuti mmenemo chimene chimapangitsa kuti apange locate kuti ndege iyi ili pakuti pakuti, akuti chimene chonso battery lake linatha mphamvu, kusonyeza kuti sichimagwira ntchito. Mukuti Ndizoona zake zimene, ndipo simukulakwitsa. Ndi mmene ripoti lanena kuti ELT imene, ELT imatanthauza emergency locator transmitter, ndi ka device kamene ana mu ndege imeneyi kanapangidwa install pa chitseko cha cockpit pacha, ponena kuti polowera mapilot, pa chitseko pakepo anayikapo ka device kameneka. Ndipo manufacturer atayika kanthu kamene kamayendera battery, chifukwa chonena kuti ndege kamene kaka ndi kamene kamapanga trigger ndege ikakhala mu emergency, kuti whatever the pilots are doing, imapezeka zonena kuti kameneka ndi kamene kamathandiza kwambiri anthu amene ali ku control center, ku control room, kudziwa kuti ngati ndege ili mu emergency, ayipanga locate mosavuta ka transmitter kameneka using kali ngati what we call it, this is a tracker, ndi ngati ka tracker ndithu kanthu kameneka, tinganene choncho muchichawo cha masiku ano, tinganene kuti tracker. Ambiri ainu amene mmayendetsa galimoto muli ndi tracking device mgalimoto mwanu. Inuyo matha kuyika pa app nkumayiona galimoto yanga kuti yayi, yayima pa uje, pa filling station kuthira mafuta, yayenda choncho. Nde kanthu kameneka, ndege ija ikalowa mu emergency mode, kanthu kameneka kamasonyeza pamene kali, ndipo amakapanga track, ndi kamene amagwiritsa ma emergency services ndege ikagwa, kunena kuti okay, ndege yagwera ili malo akuti akuti. Ndeka device kameneka kanasiya kugwira ntchito 2004 chifukwa choti battery lake linatha. Ndi chifukwa choti linatha, anayesera kukagula battery lina, according tsopano information imene kwa asilikali ainyaka a ndege akuti battery limene litatha, anayesera kukagula battery lina kuti ayikemo, koma manufacturer amene amakoza zimenezi anasiya, chifukwa inali ngati old model. Mmadziwa zinthu zimapangidwa phase out. Mwavapo ineyo kuti ah, kaya ndi fridge yanu, a fridge imene ma parts tinasiya kupanga, ndi old model absolute. Ndakuti battery limenelo linasiya kupezeka, koma anapanga lina la new one limene device imene imayuza battery la new one. Nde battery la new one ilo, aboma la Malawi atanalibe ndalama zokagulira kuchokera 2004 mpaka 2024, analibe ndalamazo zoti akagule battery la new one ilo kuti kanthu kameneka kazigwira ntchito. Ndosonyeza kuti kanthu kameneka kunalibeko, there was nowhere kumene kakanapanga trigger kuti kauze ma emergency services kuti ndege ili pakuti pakuti. Chabwino, ndiye tingowatengera mbuyo pang'ono anthu. Mukumbukira inuyo army commander ananena kuti anapanga analyze service history ya ndege imene, kunena kuti tinapanga service nthawi yakuti, inapanga ma mileage mwakuti, inapanga mwakuti mwakuti. Anakambapo zambiri, koma zina zonsezi sanakambepo iyayi, kuti chakuti kulibeko, chakuti kulibeko. Tinene kuti iyeyunso ali responsible ndi ku ngozi imene, chifuna kuti zina anabisa, zinthu zonena kuti amenera mwina kunena nthawi imene ija, integrity pa Chizungu chomveka bwino. Sikulakwitsanso kunena choncho, chifukwa chonena kuti ndege sili ngati galimoto yayi. Ndege ndi chinthu choti chili ndi ma safety devices ambiri, and ndege sikuti imangonyamuka ngati imene timayendera galimoto. Galimoto utha kuyendetsa ngakhale ilibe indicator, umatha kuyendetsa, koma it's a risk that you take, chifukwa choti kuti umapereka chiopsezo kwa ena amene ali pansewu. Now ndege ndi chinthu chonena kuti china chilichonse mu ndege muja chimayenera chizipanga function before ndege isananyamuke. And ndege ina iliyonse pa dziko lapansi isanapange take off, ali ndi ma engineers akadaulo amene amayiunika ndi kuikuona kuti ndege ndiyoyenera kuuluka. Komano chodabwitsa kwambiri chonena kuti zinthu zofunikira kwambiri mu ndege imeneyi munalibemo mmene tikuneneramo. Chinthu china pa nkhani imene nchonena kuti army commander ananena kunena kuti ayi, ndege imene inapangidwa service posachedwapa, komano mu ripoti lawoli akunena, just imagine, from 2004 battery limene litatha silinapangidwe replace, boma la Malawi silinagulenso battery la new one limene likugwiritsidwa ntchito padakali pano ndi ndege zina za maiko ena, koma ndege yomweyi pakati komweko Siwo asadagule, akuti alibe ndalama zogulira, koma ndegeyi amayipanga allow. Black box ndegeyi ilibe, inalibe. Komanso chodabwitsa kwambiri chonena kuti ndege ikamayenda mmalere ina iliyonse, ku control room kuja, ku control center kuja, amakhala ndi ma recordings amenenso ndege ija ikuyendera, mmene akuionera pa radar. Chodabwitsa kwambiri pa nkhani imene chonena kuti maulendo onse awiri amene inayenda ndegeyo, kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe ndi kuchoka ku Lilongwe nkukagwa ku Chikangawa, ma recordings amenewa sadachitike. Question ndionena kuti ndi chifukwa chachani? Chifukwa aku Lilongwe alibe recording, aku Mzuzu alibe recording, pamene ndege ina iliyonse yoyenda kuti ikuchoka pa nthaka ikupita mmalere amayenera akhale ndi ma records onena kuti ndege yanyamuka. Ndikumbukira kuti Michael Yati ananenapo ndithu panso pa inali press briefing inakenso kunena kuti ndege imene inanyamula vice president sikuoneka mu system ya dziko lino kuti iyoyi inauluka. Ndipo ndege imeneyi, malingana ndi ripotinso apapaso, kuoneka kuti pani ndege ziwiri zimene zinauluka nthawi imeneyi, komano sizikuoneka kuti zina sizikuoneka mu system. You can't track them kunena kuti zinanyamuka malo akuti, zinapita malo akuti, ndipo mwakuti mwakuti. Ndege zimene zakuti sizimadziwika. Chifukwa chake a Michael anadzanena kuti ndegeyo sikudziwa kuti kodi inanyamuka. Ndiyeno sitikudziwa kuti kodi a vice president anakwera ndege, anakwera ndege yake iti, chifukwa ndegeyo akaona pa mu chart yawomo, pa radar. List yawo ya ndege zimene zatera, zauluka, zatera, zauluka, pa list imeneyo panalibepo. Mukambapo zotani pa nkhani imeneyo? Tibwerere mbuyo pang'ono kucha kuyambirira. Timanena kuti information ina imene ndimakufotokozerani kuti ndege inayenda chonchi inali yongouzidwa, sikuti inapezeka pena paliponse yayi. Ndiyongoti munthu amangopanga reported speech kuti zidachitika ndi izi, chifukwa chonena kuti ndegezo mmene imachoka ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe, journey yonse mmene inayendera ndege sinapangidwe record. Sungapite leroli padakali panopa nkukapeza ka device kamene kanapanga record, koma ma devices amenewa m'ma airport mu amayenera kukhalamo. Ndipo ndege ina iliyonse, tingoyerekeza ndege imene yanyamuka lero kuchoka ku Malawi ngati kubwera ku South Africa kuno, ndege ya Air Malawi imanyamuka every day kuchoka ku Lilongwe kubwera kuno. Tikunena pano, mukapita ku Lilongwe mukapeza flight control center kapena amene amapanga za controlling ku airport kuja, ali ndi recordings ya mmene ndege ya Air Malawi yayendera ukafika ku South Africa, ali nazo. Komanso aku airport ya ku South Africa ali nazonso za ndegeyo mmene yayendera kuchoka ku Malawi, mmenenso yanyamukira kuchoka ku South Africa kubwereranso ku Malawi. Ma recordings alipo. You don't need to ask anyone pakamwa kuti ndege inayenda bwanji, unaona bwanji. Ah, koma chodabwitsa nchoti ndege imeneyi ma recording, there was no recordings about ndege imene kuti yayenda motere, inayenda mmalere, inatsika motere. Zonsezi zimene tikunena zimene inayendera zinali zopanga reported speech yoti munthu amangonena kuti chinachitika ndichi, koma umboni kuti munthu uja anene kunena kuti ndi uwu palibepo. So Michael Yati was right kunena kuti ndege sizimaoneka mu radar because there's no information. So how are you gonna know kunena kuti ngati ndege simukuiona, mudziwa bwanji kuti nthawi inayenda chonchi? Because it's word against word, it's just a word of mouth. Chifukwa mmene ndege timafotokoza kuti imayenda 7000 feet, inali GPS imene imapanga record. Mind you, tipiterenso point ina pano kuna kuti GPS imene imapanga record zimene mmene imayendera kuti inayenda chonchi, inapita pasi, inakhotera ku left, inayenda chonchi 7000 chanchani, GPS imene inasiya kugwira ntchito nthawi ili 2:45 masana, chifukwa choti battery linatha. Ndege ija pasi ndikuphwanyika, imeneyi inasiya kugwira ntchito. Nde aku Germany wa anayitenga ndikukapeza internal memory ndikuona ifa ma recordings onse amayenera azichitika, ndipo anapezamo ma recordings ochokera pa 7 March mpaka tsiku limene inakagwa ndege. Komano atayuza technology imene amaitcha kuti Basecamp Garmin technology software yawo, atafufuza mmene mujamo ndi mmene amapezamonso kunena kuti atapanga analyze ma faults a ndegeji, kupanga analyze ndi pamene anadzanena kuti anakanika kupeza zotsatira ifo kuti ka GPS kamene kanazima, battery linatha masana. Ndiye sikanapange record bwinobwino kunena kuti kodi ndege imeneyi imene imadzagwa pasi pa ndege inali ndi 40 yanji, chimene chinagwetsa ndege ndi chani? Ndiye ndikovuta kuti tidziwe kunena kuti kodi kunali kuvutika kwa mapilot, kodi ndege inali ndi vuto lanji, chifukwa zonsezi zotipatsa zopanda record zinthu zimenezo panalibe. Mulipoti muja pena pakenso alembaso nena kuti decision making. Kodi decision making imene yakunena ya pilot kapena ya anthu amene amapanga control ndege kuchokera ma airport, akutanthauza chani? Chifukwa mmene muja alembapo pena pakenso ndi Yeah, decision making mmene mumuzi kutanthauza kunena kuti especially kwa anthu amene amamenya first of all decision kuti ndegeyi it's eligible to fly. Anthu amene amapanga zinthu ngati zimene zizi, according to iwo, apeza kuti ndege imeneyi simayenera kuuluka. Chifukwa mukayang'ana ma recommendations amene apereka after interim findings yawo, anena kuti Minister of Transport sakanalola ndege imeneyi kunyamuka opanda black box, opanda transponder, opanda ATL. Ndege imeneyi simayenera kunyamuka. Komanso at all times amayenera zipanga record china chilichonse mmene ndege yayendera ndi kumakhala ndi data ya mmene ndege imene tanenera muja kuti ndege ina yonse amapanga record. Koma ndege imeneyi kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe ndipo pobwerera kunalibeko. Koma tikatenga ulendo umene inachoka ku Blantyre itanyamula maliro, recording imeneyo inachitika ndipo ilipo. The question nkumati ndi chifukwa chachani? That's why anthu anena kuti decision making pamene amapanga allow ndege imene kunyamuka choyambirira zinalakwika, chifukwa ndege imene simayenera kuyenda chifukwa inali ndi zipangizo zambiri zoti ilibe. Two, amanena kuti ngati anali mu emergency situation ma pilot, in decision making kunena kuti akanapanga bwanji? Chifukwa anthu aja mitanenera ndege amene amayipanga control ndi anthu amene ali control center, ali pansi on the ground, not pilot. Pilot amangouzidwa kuti ulukani motere, khotani kumanzere, khotani kumanja, endani speed. Now in that moment ndege ijayo ali muchikangawa, these people, where could they get help? Chifukwa anakhala ngati kuti they don't have anyone to speak to, alibepo any communication channel ya anthuwa. So in that moment, so inali decision yoti personal decision yoti ah, ndi mmene tikuyenderamo mwina titsitse, mmene tikuyenderamo mwina tikwere mmwamba, mmene tikuyenderamo mwina tikhotere kumanzere, mwina titere, because you are in the middle of nowhere. It was like these people, they are lost, they don't know where they are. Ndi zimene zinachitika mu ndege imeneyi. Chabwino. Ndi mulipoti mujaso akunenapo akuti outdated navigation aids, akutanthauza chani? Alemba akutanthauza chani? Ndizimene ndinakayezja kuti system imene mwa dzina lake outdated, kusonyeza kuti ndegeyi inali ndi system yachikalekale kwambiri poyerekeza. Chifukwa in the report ambiriso mwaona aperekamo. Mwina tibwerere pang'ono tisanafike ku outdated. Dziko lina lonse muja ndanenera imakhala ndi airspace, and airspace is recorded mmene ndege zimayendera m'Malawi muja, ndipo njira zonse is recorded. According ndi report limene atulutsa, akunena kuti about 3000 to 4000 kilometers ya mbali ya Lilongwe mmene ndege zimadutsa kumene koko simapezeka mu airspace ya Malawi. So kuti it's not recorded. Nde ndege ikapita mbali imeneyoyo simadziwika kuti yayenda bwanji until iwowenso mbali ina. So iwo aja akunena kuti according to system ya Malawi akuyenera apange update airspace yawo to standardization zapano with modern technologies, akuyeneranso apange update. Now outdated imene mukunenayi, so that ma equipments amundege mujamu nzachikalekale, zotera kuti these days anthu anapanga update ndi ma smartphone. Ndekuti mwachidule tinganene kuti ifeyo padakali pano ku Malawi ndege imene timagwiritsa ntchito Nokia ija yama tili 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 zakalekale ija you remember mafoni aja timakhala ndi aerial aja umachita kusolola 5110? Ehe, ndekuti ife tikuyuza 5110 system pamene anzathu ali ndi ma smartphone ama WhatsApp. So iwowo amanena kuna kuti system zimene tikuyuza kumene it's out, it's like all the things zoti amafunika asinthe. Ngati ili TV tikuyuza za michombo za black and white. Anzathu apanga upgrade, ali ndi ma smart TV, ma plasma, ma LED ndi zina zotero. Iwo akunena kuti ndi system zimene zimayuza mu ndege imeneyi zachikalekale, mwina tinene choncho mwachidule. Chabwino. Mawu ena amene anakhala ngati kuti anthu azunguza bongo ndi transponder ndi black box. Chani kuti kodi transponder ndi chani and black box ndi chani? Chifukwa anthu amaona ngati kuti mwina ndi chinthu chimodzi. Ndiye katikatiso mmene monso black box kunalibeko, transponder munalibe monso, ndi pamene anthu adza kuti, oh, ah, kodi ndi zinthu ziwiri zosiyana? Nde tatifotokozeni kodi akamati transponder. Ehe, transponder ndi ka device kamene kamapanga response to interrogation mu radar, mu in the system radar. Ndakuwuzani kale kuti munthu amati akakhala ku airport, amene ali ku control center, ndege zonse zimene zikuluka Malawi muja mu airspace amatha kumaziona, koma amakhala ndi specific assignment yonena kuti azitha kuyankhulana ndi ndege ina yake imene adzauza mpaka ikafike kumene ikuyenera, kapena apange hand over ndi anthu ena kumene akupita ku airport. Now, transponder chimene imapanga ili ngati mmene tatenera kuyambirira kuja kuti ngati ka tracker, ndi ka device kamene mmati mukamufufuze kuna kuti, okay, ndege yakuti yakuti, ngati imene Dornier, kodi ndege imeneyi waku airport ameneyo wayima, ndege imeneyi yuthamanga paliwiro lotani? Transponder imeneyi imakuwuzani kuti ndege imeneyi padakali pano ikufampuka pa ulendo wa mwakuti mwakuti, okay, ili pa mtunda wotani, ndege imeneyi ili pa mtunda wotere. Iyayi, imakhala ndi signal imene imakupatsani signal, even identity ya ndege ija, ID imanena kuti ndege inoyi imene mukuipanga tracking ndi ndege namba chakuti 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 chakuti, ndipo yanyamuka nthawi yakuti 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 yakuti. Ka transponder kamene kakali ngati ka tracker, ndi zimene kamakhalira ka device mu ndege imeneyi. Now, kusiyana, mandifunsa kusiyana kwa black box ndi transponder. Ka device kamene kamakhala ngati ka tracker kamene kamasonyeza zimenezo, koma black box muja ndafotokozera ndi combination ya ma device awiri, cockpit voice recorder ndi flight data recorder imene imachita kuti VDR. So zimene zimasiyana nzonena kuti black box imapanga record actual conversation, transponder singapange record zimene mapilot akuyankhula, singapange record So zimenezozo. mwachidule, Ah, ah. transponder ndi ngati ka tracker. Ka tracker, kunena kuti ngati mmene amati mwina aba galimoto basi, galimoto indetaba basi, komano mwini wake uja amene security system mkati muja ndikumadziwa kuti galimoto yathu panopa ikudutsa pa Mzuzu, galimoto yathu panopa ili pakuti pakuti, oh, galimoto yathu ayipanga dump pakuti pakuti, pakuti tikayipeza pakuti. Ngakhale galimoto engine, komano kameneka kakhalabe kuti kali active ibe, ndiye transponder imeneyi. Transponder imeneyi, pamene black box pakuti pakuti iPhone yanga anthu andiponda, abisa mwakuti, imeneyo ndiye transponder, ntchito yake ndi imeneyo. Transponder tsopano ntchito yake ndi imeneyoyo. Tiuze. And transponder tima transponder pompo ndika device sokonena kuti remotely utha ukauza kuti kapange ntchito zina zimene kangapange mu ndege muja, konena kuti like mwina ndege ili under attack, ili under attack, kuti mwina aiba olo chanchani, there are some things that anthu aku airport kuja can get that information through the transponder, chifukwa chonena kuti kali active kuti katha kupangisa zinthu zina kuchitika mu ndege muja, pamene Example. black box For example, akhoza kuyiloka ndege ija kuti isayende system yatso. Ah, ah, inu simaona ngati foni ija amatha kuyiloka foni, munthu sangachitireso chiteso ya ikokonso, mwina akhozanso pangaso disable zinthu zinaso mu ndege muja ali muno, isiyo muno izitulutsa pwewo kuti kuti basi anthu akomokere momwemo. Zotheka zimenezo. Tapitiliza. Nimwere madzi. Yeah, pamene black box muchatanenera kale kuti ndi device imene imasunga kapena imangopanga record, ngati inuyo mwatenga ka voice recorder konena kuti, okay, ngati padakali pano pamene tikuyankhulana ndine, pali ena panopa akupanga record. Program tikuyankhula naye, ndekuti zimene tikuyankhulana lerozi, ikamaliza live atha kukayipanga play tomorrow, kumanena kuti dzulo Connex ndi Blessings amayankhula izi, izi zimene zimachitika kameneko. Nde ndi black box. Tsopano ntchito yake ndi imeneyo imene imapanga zimenezozo, imafotokoza. Koma si ka black box kachi sikanganene kuti ndege ili pakuti, aa, koma ikoko kamangopanga record zimene zikuchitika. Mwachitsanzo, pilot uja akamati akuyendetsa ndegeji, mabatani amene akudina aja, ka black box kamasunga kuna kuti wadina batani ili 10 past chakuti, anadina apa, iye anakweza volume, anatsegula radio, anakweza volume inafika pakuti, ayi, anayankhulana ndi wakuti, ola matukwanizana kaya mamenyana mndege muja, anasembana zinjewa, zonsezi za black box imangosunga. Ntchito yake ndi kumangosunga, cholinga chimapangira. Ndiye kuti nanga simukuti ka black box ko kali mu ndegemo mulibe, ndiye kuti anthu aja ngati amakuwa amene muja, "Tithandizeni, tikufa kuno," mayi, kuno, zimenezo sitingamve, sitingazidziwe iyayi. Sitingazidziwe oloko pang'ono, ndipo sitizazidziwanso kuti kodi chinkachitika ndi chani, chifukwa choti ndege ikapanga ngozi, chinthu choyambirira, that's why amathamangira pa black box, chifukwa choti black box chakakatsegula ndi kutengamo information, amadziwa chimene chimachitika, chifukwa choti anthu aja nkutheka wina amayimba phone kuti kutawa kutawa, ngati mene makhalira wireless message, amatha kutenga chi wireless message wina kuti A, A, B, A, B, hello, over. Ngati munthu uja sakupanga respond koma kunoko akumumva, zinthu zija zimabwera ndi ripoti lonena kuti wakuti wakuti anayankhula nthawi zakuti zakuti ndipo anayimba foni ama. So kuti zimene zimachitika mu cockpit ndi anthu awa mapilot zimayenera zitapangidwa record ndi black box, cholinga anthuwa akatenga, akakamvera, akadziwe kuti ndegeyi chinavuta ndi chakuti. Mwina communication panalibe, anthu anayesera kupeza communication, ankayankhulana ndi aku airport koma zimakanika. Nde according to the report imene atulusayi, black box imeneyi mundege mmene mulibemo. So iza kuti sitingadziwe chimene chinachitika olo zimene ankayankhula mapilot amenewo sitikudziwa. Komanso chachiwiri, mmene amadobwanyiramo kuti kodi ndege imene amkayitsitsa, chifukwa GPS ija imangolozesa location, kungokulonderani kuti, ah, mlowe apa, mlowe apa, imene makhalira GPS. Komano GPS doesn't record kuti kodi ndegeyi amadina mabatani ake ake, mwina amadina olakwika mabataniwo. Black box ikananena kunena kuti no, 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 mapilot amayendetsa ndege molakwika, amayidina kulowa pasi, iye ayi 2 minutes ayikweza mmwamba, nde inapoyira. Zonsezo black box ikananena, chifukwa ikanakhala ndi recording ya zimenezo. So chifukwa choti zinthu zimene zizi mu ndege mmenemu munalibemo, that's why ma speculations amanena kuti ndege ija itagwa, ena ma speculation ndi ma theories amene alipo kuna kuti ayi, ndege nanga si ena amaganiza kuti inachita kugwetsedwa. Ndi pamene pamabwera tsopano maganizo kuti nkutheka kuna kuti wina wake black box imene anayisowetsa pamalo paja, chifukwa tikapita ku ma events amene anachitika pa ndege pamenepa, tikafika kumapeto, tikumva mu ripoti momo akufotokoza kunena kuti atayipeza ndegeyi ndi anthu aja, zinthu zina ndi zina za mu ndege muja zinasunthidwa pa original malo amene ali. Inu mukudziwa ngozi ikachitika olo pakachitika emergency, kaya pabedwa, akanena kuti malo awo anda emergency, amayikapo amapanga barricade kutseka kuti malowa china chilichonse chimayenera chikhale pamene chili, kuti anthu a forensic akabwera, forensic ajambule, aone. Kaya ndi kachipolopolo, amakasiya pamene lali, simungangochotsa zinthu ziti. Nde now in this case ripoti likunena kuti anthu atafika nkuipeza ndege, nthawi imene amachotsa matupi a anthu kwasunthasuntha, zinthu zina ndi zina anazichotsachotsa m'malo mwake mmene zilili, ndipo ndipovuta kudziwa chilungamo kunena kuti kodi chinthu ichi chinali pati. Nchifukwa chake ena amabwera ndi theory yonena kuti black box imeneyi inasowetsedwa, ndipo tikunena pano black box imeneyi kulibe. Yeah, okay, chabwino. Nde definitely ndegeyo munalibemo black box, definitely. According to the report, sitikudziwa zoti inalimo, inachotsedwa, koma iwowa sanayipeze. Amene amapanga kafukufukuwa sanayipeze black box. According to their report, there is no black box. Nde tikumva kuti mafoni 4 anayatsidwa nthawi imeneyi mmene kunali mpungwepungwe onena kuti tipulumuka bwanji. Mkatikati mwa ndege muja akuti mafoni 4 anayatsidwa. Inuyo mukuganiza kuti anthu chimene anapangitsa kuti ayatse mafoni ndi chani? Fuka mafoni amakondonera kuti zimitsani mafoni kuti asalandane network. Asapanga interfere ndi ndege, yes, exactly, interfere ndi ndege, yes. Olo anadzayatsidwa, mukuganiza kuti anthu amakambirana zotani? Komanso tinadzamvanso Winnie Nyondo akunenanso kuti analandira message nthawi inakenso chama 5 10 past 10 past 10, yeah, somewhere 10, 10, 10 to 10, somewhere it's between 10 to 10 or 10 past 10, yeah, 10 past 10. Sanatiuze kunena kuti kodi mafonimu apaka mafoni amenewa ali ndi ndani, ali ndi achibale kapena ali ndi amene akupanga investigate nkhani? Padakali panopa it's unknown. Let's say it clear pano, it's unknown kuti mafoni amenewa ali kuti kapena mafoni amenewa apita kuti. It's unclear. Koma what is clear ndichonena kuti in the report apangapo indicate kunena kuti ndege isanagwe, panali mafoni angapo 4 amene anayatsidwa, ndipo anapempha ripoti kuchokera ku ma network providers ngati service providers imene ili MTN, I mean, majani MTL, Airtel. Anafunsa kuti amene amayuza ma network amene, ndipo ripoti limeneyo ma service provider amenewa anapereka ndithu kuti iya, mafoniwa atayatsidwa, kaya ankayimbira achibale, foni inapita uku, kaya anayankhulana zotani, zimenezozo ali nazo. Koma sananene mu ripotimu kuti kodi mafoni 4 amenewawa munali nkhani zotani kapena atayatsidwa ma message kapena bwanji bwanji. Koma what we know, tikukumbukira Winnie Nyondo anadzabwera nkupanga post kuti 10 past 10 anadzalandira message kuchokera kwa major kunena kuti ayi, tidakalibe ulendo, sitinafike, koma too much turbulences imene tikukumana nayo kuno, kuli chifunga ndi ma turbulences ambiri, koma sitinafike. That is the message imene timamva zoti analandira. So according to the report, titakugwirizana naye Winnie Nyondo kunena kuti amanena zoona, chifukwa choti even amene abweretsa report anena kuti mafoni anthu 4 anadzayatsidwa mu ndegemo ndikuyeserera kupanga communicate, ndipo anapanga pick ma cell towers osiyanasiyana mu areamo, ndi anapempha ripoti kuchokera ku ma service providers kuti awafotokozere kunena kuti foni iyi itapanga pick inapita kuti. Koma zimenezo sananene mu ripotimo kunena kuti foni iyi anayimbira wakuti kapena anayankhula izi kapena izi zimene zinapeza. Aa, zimenezo sanatiuze, koma angotiuza kuti mafoni 4 anayatsidwa ndipo anali bound to communicate. Whether they communicated or they did not, they didn't indicate in the report. Chabwino. Tsopano ripoti latuluka kukheka ngati mwankha mwa kapena tisanapite kumeneko, palipo china chimene mwina sinachigunde kuma terms amene akhala ngati kuti anazunguza ubongo anthu, ma terms ovuta kwambiri? Chilipo chimene ndapangapo kapena ndingonenanso kuti mwina iwowa ofufuzawa anenaponso kunena kuti kusowa kwa kuti sizimapangidwa service, kusweka ngati kuti service ndithu sizimapangidwa pamenepopo. Akuti izi zikuonetsanso ngati kuti mwina ndi careless inanso yapadera. Munganenepo chani kuti pa za service za ndege zimenezi? Zoona zake nzonena kuti ngozi imeneyi inali yopeweka. Sanenenso motsatira iyayi, inali yopeweka in the sense that zinthu zonsezi zimene ali ma safety devices osewa akanakhala kuti anali active ndipo anali fully functional, mwina bwezi ano tikunena nkhani ina lero, sitikukambanso zoti kunachitika ngozi ngati imene, chifukwa choti pakanakhala easy communication ndipo anthu akanadziwa mwachangu. Mwina pamalo a ngozi aja tikanatolapo anthu ena amene mwina akanapulumutsidwa nkukhala amoyo, koma zinachedwa chifukwa choti zinthu ngati izizi panalibepo. Nde ndi reckless imene inachitika kunena kuti timalola chinthu chosayenera kuuluka kuuluka. Komanso two, kumalawi tili ndi mtima uja onena kuti otayikira kuti a basi, zioneka zioneka. Maiko ambiri panakali pano patikunena pano ali ndi ma advanced technologies amene akupanga for ndi kumachita zinthu zawo. Mwachitsanzo Tikupatsani kunena kuti mwina ngozi zambiri zimene zikuchitika padakali pano ku Malawi tikungoziona nomo kuti ngozi ndi ngozi, koma pali ngozi zina ndi zopeweka zimene zimachitika chifukwa, one, ngozi zina zimachitika chifukwa cha magalimoto amene akuyenda pa msewu oti ali fit. Magalimoto osayenera kuyenda pa msewu akuyenda, magalimoto amene akuyenera kuti, mwachitsanzo ndikupatsani ngati kuno ku South Africa, ndili kuno, tili ndi misewu yonena kuti truck mwina kuyambira 10 ton and above olo 7 ton and above amachita kunena kuti msewu singayende, imaletsedwa. Chifukwa chani? Amadziwa kuti safety ya msewu umenewo si msewu woti ungapange ndi wothekera kuti galimoto zikuluzikulu zidutsemo, nde amaletsa. Ehe, ya misewu iji mwaona. Komanso tili ndi magalimoto ena onena kuti samaloledwa kuchoka mwina kunyamula anthu dera lina kupita dera lina, koma zinthu ngati zizi kumalawi kucha zimangochitika kuti truck itha kulowa msewu wina uliwonse, galimoto itha kupita kumene ingafune, minibus itha kupita kumene ingafune, maminibus ena sioyenera ma long distance. Zonsezi ndi zinthu zonena kuti timangolekerera basi kuti zioneka, timaganiza kunena kuti zisoveka zokha. Chichewa chake mwina tinene choncho kuti zisoveka zokha, pamene zinthu zimafunika kuti muzichita kupanga kuti zisoveke. Nde apapa tinganene kuti nkutayikira kumene kunachitika. Kungoyikire ndamanga kukupatsani kuti mumwere madzi, chimene akutanthauza amenewa ndi makamaka akutanthauza nena kuti ma minibus ena ake amene akuchita ngozi pakatipa, nkotheka kunena kuti iwo atapita kuja ndithu amati C COF, eh? C, COF amati oti Certificate of fitness. Yes, umapezeka kuti zimene zija mwapita ukapanga apply galimoto ija osayiona ndi kuiona komwe, akukupatsani chipepala akuti ichi bola inuwe mwatani, mwanyema. Ngozi ikachitika within maybe one month mukalandira chipepa chimeja, maiko ena amafufuza kunena kuti ngozi yachitika bwanji? Ah, ngozi inaphulika teya. Kuone COF yanu ikuti bwanji? Mwalandira liti? Ah, last week. Last week imayena kuti mateya lanu ndi abwinobwino kuyenda nawo pansewo, koma taonani mateya la galimoto yanu onse four akutha. Ndi amamanga munthu amene anapereka COF kunena kuti iya, inu munapereka ichi, munapanga issue ichichi, galimoto munayiona, taonani mwathetsa anthu panakali pano. China kuti galimoto singayende from city to city. Pali magalimoto ena ake ndang'onoang'ono akuyenera kuti akhale ndi magalimoto oti azi akhale ndi matera mwina awiri, kunena kuti okay, if galimoto minibus want to qualify kuyenda Blantyre to Mzuzu kapena Blantyre to Lilongwe, ikhale kuti size ya minibus imeneyo ikhale size yake iyi. Ngozi sipanganika, basi chachikulu chikhozo chita. Komano zimenezo zimathandiza kunena kuti ngozi zimene zija zichepe. And pali malicense Zichepe, ake intercity imeneyo, pamene za mtawuni momuja yaku 25 ikhoza kupita mwina ku 23 chani chani, komano isaruke apezeke kuti minibus yaku 25 ili ili ikuyenda mwina Kunchinji. Madzi ili Kunchinji. kuti ili kutowa ili kuti yaku 25 and zimene zija amatha kugwira kunena kuti simungapange business kuno iyayi. Apatseni akudowa apange operate mudowa muja, apatseni aku Lilongwe apange mulileti operate mulilongwe. And zimathandiza I mean kugawana business bwinobwino iko kuti anthu aja azidziwa nena kuti munomo sikungabwere wina wakenso dzatipangiraza. Ngozi zimakhalanso zochepa pamene pasamayenda mtunda wautali. Impact ya ngozi imene ingachitike within 25 ndi ngozi imene ingachitike kuti galimoto imachoka ku Lilongwe ikupita kumponera ndi zinthu zosiyana, imathamanga kwambiri kupita ku Imathamanga kwambiri. Pamene mu 25 iziyenda pang'ono pang'ono, igwa anthu angapo apulumukapo, mwaona? So onena kuti pamazikhala makamaka kugawa kunena kuti awawa ayende, awawa asayende. So nkhani imene ndimapita ndikomweko kundegeko kunena kuti maintenance sizinachitike. Ya ndege. Akhala kuti kola chauta aliko, zinthu ziziyenda mmene zimakhalira mwa nthawi zonse. Anakakhala kuti anayikirapo kunena kuti tipange ichi, tikoze ichi, tikoze ichi, ndege isanayendenso chanchanchani. Isansam Ndi mukuona ngati pali foul play pena pake kapena ndi ngozi yeniyeni ndithu? Apapa ndi zovuta kunena kuti pali foul play, koma ma questions ndi ambiri chifukwa cha reckless imene inachitika. Choyambirira ndichonena kuti information, ndinene kuti imene anapatsidwa president, it was wrong information. And tinene motsindika pano, ndi dziko la Malawi lokha limene kumapeza kuti zinthu zikulakwika, anthu kumakakamirabe mipando, kumapeza kuti akukhala, chifukwa situation imene inachitika ku Malawi ya ndege, and according to the report imene latulukiramo ndi imene afotokozeramo, someone somewhere has to take a blame, someone somewhere is responsible for this, and someone somewhere has to be fired, ndipo wina apange resign chifukwa chonena kuti sanagwire ntchito yake moyenerera. Mwachitsanzo ndikupatsani, anthu amene amakonza ndege, ndani amene amapanga approve kuti a chinthu chichili? Chifukwa ndege, mapilot akamayendetsa ndege amapatsidwa ripoti kuti ah, ndege isili bwino, mutha kukhala naye mavuto, injini yakuti kapena tayala kapena ichi sichili bwino, ipite ku maintenance, ikakonzedwe, ikapangidwe. Izi zonsezo zimapangidwa thoroughly kuti munthu ayipange investigate. So ndani amapanga approve? Munthu amene amapanga approve zimenezi has to take responsibility. Secondly, munthu amene anapatsa report a president kuti iyayi, ndege yafika ku Mzuzu ndipo tinayibweza, pamene ndegeyo sinakafike ku Mzuzuko, ndi ndani munthu ameneyi? Ineyo mmene ndikuganizira, achotsedwe ntchito because he misled the nation, chifukwa chonena kuti a president anatiuza kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndipo inachita kubwezera, pamene according to this report ndege ku Mzuzu sinakafike. Surely someone cannot just mislead the first citizen. Army commander alinso ndi version yake imene anatifotokozera kumbali yawo kuti ah, ndege yathu inali chonchi. So it's always contradicting, kuti awa akuti izi, awa akuti izi. Surely somewhere, somewhere someone has to take a blame and has to be full responsibility pa zimene zachitika, chifukwa ndi chibwana chimene timachita ku Malawi. Nchibwana kukhala kuti ndi mayiko ena ngati ku South Africa kuno, kaya ndi ku Europe, surely someone ntchito ikanatha pena pake, ndipo wina payekha akanachita kudziwa zone kuti sindinagwire bwino ntchito, ndizisiye, ndisirampo ena izi. Mr. Anderson, was it just coincidence kunena kuti mamemba ena a chipani cha MCP sanakwere nawo ndege imeneyi, kunangopezeka kuti akwera ukuku vice president ndi anthu ena ndi ena ukuku opanda wamkulu wina aliyense? Was it just coincidence or muganiza bwanji? Nanga ndisafunse kodi? Yeah, simukulakwitsa kufunsa, komano I can't say it's a coincidence. That's why I was saying kuti it's so hard, chifukwa choti ndege iyi ikanakhala kuti tinapeza black box ndikupanga find out, tikanadziwa chenicheni chimene chinapangitsa kuti ndege idzikhwetakhweta. Fa mbuja ndafotokozera, mutati muione mmene imayendera ndege, inamba kukhwetakhweta itangonyamuka ku Lilongwe. Itangonyamuka, mmalo moyenda straight line, inamba kukhweta kuchokera uku kulowera uku, kuchokera uku kulowera uku, something like that. So tikanakhala kuti ma equipments amene walimo, tikanakhala titadziwa zonena kuti okay, it was an accident or somewhere something was happening during this time. And mmene mwafunsira funso lanu kuti was it a coincidence kuti anthu ako, sindikudziwa kunena kuti nanga si akamapanga ulendo pamakhala entourage imene amanena kuti onyamuka anyamuka ndi awa. Inunso mukumbukira bwinobwino kuti mayi Chilima amayenera nawo akhale pa ulendo umenewo, koma chimene chidapangitsa kuti iwo asapite nawo kumaliro kumenewo mpaka na lero, chifukwa chenicheni kumbali yanga sindimachidziwa kuti sanali nawo pamwambo umene chifukwa chani, chifukwa amayenera apite ndi mayi akunyumba kumaliro kuja, maona? So sitinganene kuti it was a coincidence, sitinganene kuti it was planned, and unfortunately sitingapange find out exactly what transpired kuti ndege kapena triggered kuti ndege imeneyi ichoke mmalere ikamenye mtengo uja ndikugwa pasi, kuti black box imene mapanga record zimenezo mu ndegemo mulibemo. Ndiye ndipovuta, chifukwa tikanakhala tinadziwa kunena kuti mapilot amayankhula izi, tikanadziwa kuti panali foul play ndipo panachitika china chake. Koma as it is, it's so hard and we can't tell. Ineyo sindinganene kuti it's a coincidence kapena it was planned kapena whatsoever, chifukwa ndizodabwitsa kuona kuti a UTM okha ndamene anali imeneyo ndi crew members. Mwina tinganene choncho, pa wa MCP I don't think analimo mmenemo. Munalibemo wina aliyense, yeah. So Mukuseka ndi maliro rawo, maliro muziseka. Ndi maliro, ndi maliro kumene. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti Another question, Mr. Handsome. Tili pa nkhani imene ya ripoti, kunachitika mpungwepungwe ku Germany, ndiponso a president atachokanso ku Germany kubwerako, chimenenso chikhalira ngati kuti chapanga trigger kunena kuti mwina ripoti ituluke mwachangu changu. A president anayankha kuti ripoti latuluka. Pano mpobwera anthu kunanena kuti ripoti silinatani, silinatuluke. Silinatuluka. Mukuona ngati kuti zona zake zinali ziti, zimene anayankha president kapena chifukwa a president kwambiri ndi chinthu ndi ngati munthu, komano ndi choyankhuliramo cha anthu. Mukumbukire kuti iwo ali ndi ma advisors more than maybe 10. So akupita kumeneko, zimembekezeka ndithu kuti akapanga interview anthu, mwina akafunsa zimenezi. Tinene kuti ndi zimene anawuza kuti akakafunsa zimenezi akavomere kunena kuti ripoti linatuluka pamene silinatuluke, kapena inuyo mukuona kuti zinakhala bwanji kwenikweni? In general, padakali panopa, tinene zoona mosabisa, I don't know what is going on ndi administration ya Chakwera. Komano mukaona bwinobwino, apart from za report imeneyi, kumalawi kujako kumati what is going on with the President Chakwera ndichonena kuti he can service the same administration, mwina minister amabwera ndikunena the other way round. So imakhala ngati kuti there is no communication, kapena kuti there is no concrete communication with the president. That's why ndanena kuti munthu amene anapatsa report a president kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndikubwerera pamene ndege sinakafike, why munthu would do that? The first question, munthu amuuza bwanji president sizinachitike? Now president amayankhula chifukwa president doesn't go on a site ndikukayang'ana yekha kuti, "Ah, chinachitika ndichi, ndege inafika uku, inatere." Aa, amachita kuuzidwa. So anthu omuuzawa omwewa akumuuza izi, ena akumuuza izi. Mwachitsanzo, mmene mwandifunsira funso limene atapita ku Germany kuja, anadzafunsidwa funso kuti, "Ah, ripoti lilu adakupatsani, mutulutsa liti?" Ndi mmene president anati, "Ayi, ripoti linafika, koma likafika ku relevant institution of government anthu sadikira, ripoti liyapeza." Pamene oyankhuliramo akunkuyu anatulutsanso kalata tsiku lomwelo nkudzanena kuti ayi, ripoti limene anatulutsa ndi partial report limene anapatsa akubanja ndi azachipatala ndi zina zotero, koma ripoti atulutsa posachedwapa pa website yawo. So kuti there was a miscommunication between the president and the minister. So I don't know kuti our spokesperson a government iwa, do they sit with the president and tell him for asanapite kuma interview? Definitely pamakhala ma questionnaire, ndipo must expect kuti izi zimene takafunsidwa. Anali ku Germany, did the ministry informed correct information to the president? Ndi nkhani imene titazikamba pano fa zikuoneka ngati anthuwa akumapatsana misinformation. Mukumbukiranso even tili pa ndege pomwepo, a president atapanga press briefing, atatiyankhula nawo asilikali anadzatiyankhula, anapanga contradict ma events amene anachitika. Iyayi, tinayimitsa searching of the airplane. Iyayi, sitinayimitse, inali 24 hours. So people, they don't know kuti which is which, who is saying the truth. Now at this stage zizikhala zovuta nde pa anthu amene amabwera ndi ma theories. Muzidziwa zoti china chonse chikachitika, people, they make a story out of it, whether it's true or not. So because of this, ziyazonena kuti uyu wanena ichi, mawa wanena ichi, anthube they can take that ndikupanga theory yonena kuti no, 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 panali foul play. Why would he lie? Why would he say this? Why would he say that? Chifukwa pano pa ma questions akufunsa, a president anatiuza zonena kuti ndege inakafika ku Mzuzu koma sinakafike. Why? Komanso apa anatiyankha kuti ripoti linatuluka, koma tikuwuzani posachedwa apa. Ena nkudzanena kuti ripoti silinatuluke. Why exactly? What is going on? So in this administration, I think there is miscommunication. Ya, kwa anthu amene mwangotipeza kumene apa, ndithu tinali ti kapena nene kuti tikukambirana makamaka ripoti imene yatuluka, imene ili mchizungu, pano tikuyiyesera kuti tiyike ndithu muchichewa motsogozedwa ndi Mr. Hanson, Blessings Patuwe Banda. Siku lamapanga mukhozaso kumpanga follow pa page yake, Blessings Patuwe Banda. Mpangeni follow, mukamvanso zinthu zosiyanasiyana pamenepo ndithu, zambiri zambiri zimakambidwa, zimapangidwa post, chanichani, ndeno osalephera kumpanganso follow ndithu. Mr Handsome, china chimene mwina mwatolapo kuona ndi mmene zinthu zayendera apapa, mukuona ngati kuti mwina ndi ripoti iyi, fa ripoti iyi akuti ndi yoyamba, kutulukanso malipoti enaso, komano so far zikuoneka ngati kuti zipani zina, mosatchula chipani, zamba kale manong'onong'o kuti ife tifuna independent inquiry, kuti mwina apangenso ripotiso, afufuzenso chenicheni kuti chinachitika ndi chani. Pakuona panu, mukuona ngati ripoti ija panaigwiragwira kapenayo? Mukuona kwanga, ndikuona ngati kuti ripoti sikuti aligwiragwira, komano ripoti lija is missing substantial element, chifukwa pali zinthu zina zimene angokamba mwachidule. Mwachitsanzo, ripoti lija lanena kuti mafoni anayatsidwa a anthu 4, ndipo alipotiwo anapita kuma service providers ngati imene ili Airtel ndikukafunsa kuti tatipangireni check nambalayi, nthawi yakuti yakuti itayatsidwa imapanga communicate. Sanatipatse kunena kuti kodi chinachitika ndi chani, sananene zinthu ngati zimenezo. Komanso mwina poti ndi interim report yoti angotipatsa yoyambirira kuti abweretsanso report, sitikudziwa kuti ma missing dots amene tikukamba pano papo ndione kuti alumikizidwa nthawi imeneyo, chifukwa mwachitsanzo pa ripoti pomwepa pali ma devices ena amene atengedwa pamalo amene achitika ngozi aja, pa wreckage, atengedwa, ali ku Germany ndipo akupangidwa analyze tikunena pano. Sitikudziwa zoti ma device amenewo apezamo zotani ndi zina zotero. Ndiyeno padakali panopa tikungopenekera, chifukwa choti ripoti ili, it's incomplete. Pali so much questions amene tikufunsa kunena kuti sanatifotokozere mwachindunji. Nde nkubwera kudzanena kuti ayi, mwina ripoti aligwiragwira, titha kutero chifukwa chonena kuti pena ndi pena sipakumveka mwachindunji, sipatifotokozera mwachindunji, chifukwa information ya ndege imene inayendera tikumva, it's a reported speech imene munthu wina amangonena kuti ayi, zinachitika ndizi, koma they don't have evidence. Iwowo evidence imene ali nayo ndi ya GPS imene imangosonyeza imene imakhotera kuti inakhota apa, inatere, inatere. Nde mwina tinene kuti tisathamange kwambiri Amalawi, tidikirire kaye pang'ono. Mwina likabwera full report ndi pamene tione kuti ah, ripoti limene mwina linagwiridwa gwiridwa. Nanga si panali mphekesera zoti a president akupita ku Germany akuka malingana ndi report? Nanga si report akuti anapa, nde mwina akuti analiwerenga siwe. Do you think it was a good move for him to go to Germany before the report be released? Personally, the moment when the president was going to Germany, si nali busy pang'ono ndi ntchito zina, but I did not sit down kuti ndione kuti amapita ku Germany ukatani. Choyambirira mpaka na lero I don't know. Italy, amayenda mozungulira. Eya, iyayi, iyayi, anayambira ku Moza, I know kuti anali ku Mozambique. Kuchoka ku Mozambique anapita ku Zimbabwe, kuchoka ku Zimbabwe anapita ku Italy, atachoka ku Italy anapita ku Germany. But now there's a purpose of visit. Ndifuna ndikunena kuti mwina kuchoka kwa ku Malawi kupita ku Mozambique, mwina nditha kudziwa zoti okay, amakapanga zakuti Mozambique, koma in Germany ineyo padakali panopa sindikudziwa kuti kodi ku Germany amakatana president. Pamenepopo ndi pamene panakandivute kunena kuti it was a good move or it wasn't. Komano potengera ma events amene akuchitikawo, mwina it was not a good move for the president to go to Germany. Nditha kutero poganizira ndi mmene ili report, it was not a good move. Yeah, ah, that, that's obvious. It wasn't a good move anyway. Anakakhala ine ndikumbukira kuti Boni Kalindwe anakambapo kangapo ndithu, yayi, musapite, musapite, musapite kumeneko, dikirani ripoti lituluke. Ndikukhulupirira kuti mwina anakamvera, posatengera kuti Boni Kalindoyo ndi amaoneka ngati mwina akamba zinthu zimati is against, mukudziwa chimene ndikutanthauza. Anyway, mwina anakamvera ripoti kunena kuti ah, ndidzapitabe, fuka kumene amakapanga za njinga zije, company manager always there. They are not going anywhere, they are not moving anywhere. And they were not doing a promotion, mwina kunena kuti miss, miss. Eh? That's why ndanena kuti the main purpose, the objective of going to Germany, to me, up to date sindikudziwa zoti president amakatani, because I can't say kuti amakakwera njinga. Fa za njinga zija mwina it was just part of it, komano the whole presidency cannot go to Germany just kukangokwera njinga basi, kukwera njinga kupanga promote. I don't think so, I don't think so. Akauza ma investors a njingawo kuti adzayambe kuoza njinga ku Malawi. Oh, that's why mwina a Suleiman mu parliament ananena kuti, "Ah, njingazo tatha kukwera ulo konkuno than kuononga 4 billion kwacha kupita ku Germany." Fa njingazo atha kukwera kuje. That's why I'm saying kuti it was not a good move according to mwina ndi mmene mukufotokozeramo, komano it wasn't good. Pali Cecilia Master wanena kuti mwina tafunsa niko za zovala zija, ndekuti zinavulidwa ndi mphepo yomweyo ya muchatananena kale muja, kunena kuti ndikovuta kunena kuti anavulidwa moto, chifukwa chonena kuti anthu aja atapezedwa before forensic asanafike nkupanga zinthu zimene amayenera afufuze, akuti anthu aja anasunthidwa sunthidwa, zinthu zinasunthidwa sunthidwa. So we don't know kuti kodi zovala zopowavulapo amavula chifukwa chonena kuti afuna awasolole pamene alipo sali pabwino, nde zinang'ambika, zinavulidwa, kapena iyayi, it was a deliberate move. That's why I'm saying kuti chifukwa cha kusowa kwa black box, it's hard to tell what exactly happened, chifukwa it will be a hearsay kuti zinachitika ndizi zinachitika. Mwina tidikire ripoti lenileni. Komanso mukumbukire kunena kuti akumawanja analandira postmortem reports kuchokera mu zipatala, kunena kuti munthuyu chinachitika ndichi, mabala ake ndi awa. Ena mwa malipoti amenewo, they are not public. So mwina it's our plea ngati Amalawi kunena kuti mwina tapemphe akumawanja atatitulutsira malipoti kuti what were the findings of the doctors, kuti tidziwe zenizeni, chifukwa anthu ambiri amayankhula zambiri kuti ayi, anthu anathyoledwa manja, ena iyayi, anapotokoledwa makosi, ena anatere, koma akumawanja oferedwa akudziwa. Mwina akanangopanga public, because I don't see any harm kuti ataliuza dziko la Malawi kuti iyayi, wathuyu izi zimene anapeza ma doctors. Komanso ndisanapitirire, ndisanayiwale, munandifunsafunso kuti is it good kuti apeze independent board yonse ipangenso kafukufuku? Mwinadi for the benefit of doubt, inenso ndikuona ngati kuti it can be a good move also kuti tipezenso another independent board imene ingabwere nkudzafufuzaso. Mwina they can find out kuti mwina atha kupeza kuti pa ripoti ili mwina atha kupeza zosiyana. Nanga si inu ndi ine kumaloko kulibeko? Mwina iwo atha kutola ma pieces ena amene anzawowa sanapeze, chifukwa the question is, ngati sanapezemo black box, original black box ya mu ndegemo anachotsa ndani? That's the question. Fa ndege ipobwera ku Malawi, anthu koiko zako inali ndi black box, sikuti tingane kuti tinalibeya, inali nayo. Komano atati apange choncho, inu simukuona kuti mwina zikhalabe zowavuta, chifukwa zinthu zina nzina pamalopo mwina Zachotsedwapo. Apo, for example, mafoni four amene anayatsidwa kapena mafoni aja, ngati ali ndi independent, ali ndi kampani iyi, kunena kuti, for example, mwina kampani chinasunga kuti tipezebe chinachitika ndi chani, mwaona kuti mwina anatenga mafoni aja, anapita nawo ku Germany, kwa ngakhale anapita nawo ku ngati anapita nawo ku Germany, akufunikabe munthu mchewa apitenso komweko azikafotokoza kuti, "Oh, apa pakutanthauza zakuti zakuti." Anthu aja ngati amalira mmene muja, munthu uja anene kuti mwakuti mwakuti. Anthu aja ngati eka kwa ma recording, maona andi anthu amatheka kunena kuti ngati sikupita, ndingotumiza voice note kunena kuti sizili bwino, mukamva zii ndiye kuti zachitika mwakuti mwakuti. Katheka kamene angakapezeko. Iniwo mukumbukira player wina wakenso wa Leicester City atagulidwa kuchoka ku atachoka ku Birmingham, kaya mapita ku timu yake uko, pa distance imene amayendayo inapezeka kuti ndege inasokonekera kazina ndawa, anapanga record kuti, "Ah, sizili bwino guys, kumene ndikupitako mwakuti mwakuti sizikuoneka bwino." Ndiyeno tiona kuti anthu tikuyenabe tidziwewe kunena kuti zinthu zikativuta, ngati foni sikuitana, kungomenya ka recording kena kakenso, ndiye ma Ya recording recording kuba ananyamula ndi Anthu aku Germany mafoniwo, ndiye kuti afunika munthu oti akatanthauzire. Komanso ngati atati independent investigators, that means they will not have access to those phones. Nanga ngala ajanena kuti sitinamalize ndi mafoniwo, iya, ife tikuwafunanso. Ifeyo ndi amene atisankha akubanja ali, iya, ife sitinamalize, ife inatisankha ndi government iyo. Ala, ndiye titani pamenepo? Ndiye kuti pena pakebe ikhoza kukhalanso ngati mwina waste of money. Komabe popeza pali njira zambiri zimene mwina angafufuzire china nchina. Komano zimene mwanenayo, point yonena kuti akubanja amenera atigawire ripoti yonena kuti yonena kuti kodi ndizoonadi kuti anthu anatema mitu, kodi ndizoonadi anadula manja, kodi zovala anachita kuapula? Chifukwa chija chakulilongwe chija chimapanga, chimafufuza chija chimene chija chimene chija chimakheka ngati chimalota amwene, olo kuti akhala bwanji chinena kunena kuti, "Ah, apapa zinenda chonchi." Komanso mchako kuli mabanzi. Aliyense akamagwira ntchito amafuna alemere. Zikhoza zotheka anthu amene ofufuzawa kulandiraponso kena kakeso ndi kupereka ripoti lotani, lolakwika. Nde atono. Yeah, ma possibilities alipo, komanso ma questions. That's why I'm saying kuti report limene latuluka ya Amalawi lili ndi ma questions more than answers, chifukwa choti it's incomplete, chifukwa mmene lilili mwina tidikire akamaliza, mmene anenera muja kuti akamaliza nkutipatsa the overall, kunena kuti, "Okay, this is what we find out, this is our recommendation." Ndiyeno nthawi zina mmene mwafotokozera muja, chimene chimavuta kwambiri, mmene ndafotokozera kuti kumalawi kuchako ndi chibwana kapena kutayirira kumene tinatani, tinatayirira zinthu zimene zizi. Two, kuti ibe tipeze independent body ibwereza pange investigate, of course malo aja salinso chimodzimodzi mmene analili. Nanga si matupi anachotsedwa, ma position amene anapeza matupi, they will work according to ngati mmene ndanena muja kuti ngozi ikachitika ngati mayiko akuno, munthu saloledwa kugwira kanthu olo kugunda kena kalikonse mpaka a forensic abwere adzajambule, ma expert. Nde you start building your case kuchokera pa ma findings amene, ma actual findings mwapeza pa site, pa incident. So chifukwa choti matupi anachotsedwa, ngati mmene akunenera muchati zinthu zina zinasunthidwa sunthidwa pamene paja, sizinali pamalo pake, ndipo futa kudziwabe. Nanga tidziwa bwanji kuti black box ina alipo koma wina anayisowetsa? Chifukwa mmene ndanenera muja kuti ndege mmene ankayikoza inali ndi black box and inali fully functional, komano apapa iwowa awa akunena kuti there was nothing like that. So question ndiyoti idapita kuti? Ndipo black box imene inabwera ndi ndege ili ndi ndani padakali pano? Yeah, zoona. Those are the questions. Mafunso tosayankha. Madalo ku nkhani imene kunena kuti ndege inagwa bwanji osaphulika ndi mafuta, si ndege iliyonse imene imapezeka kuti yagwa ndi kuphulika, iyayi. Ndege zina zimachitikabe, imapezeka kuti mwina tanki ya ndege ija sina is not affected that much, ndiye singaphulike, iyayi. Komano Yeah, komanso mwinaso pongonjezera pamenepo, kunena kuti according to mmene report ilili, ndege inali pasi kwambiri, soyeza kuti impact yake sikuti inali impact ya ngati kuti yachokera mwamba weniweni kuti akafika pasi paja ndi full force. Ikuoneka kuti inakhwekhwerezeka ili mmusikale, nde kugwa kwa ndege imeneyo kukafika pasi sikuti inagwa ndi impact yoti kwambiri. Mwinanso chifukwa chake midzi imene inayandikira sanamve kwenikweni kuti kwa anthu amangoyankhula. Mwina chifukwa chake sanamve poti ndege iji inachita kukhwekhwerezeka ili mmusikale. Timanena kuti 4.8 meters, 4.8 meters inali mmusikale, ndipo olo munthu wa mundege akanati wajowa, olo onsewo akanakhala kuti, for example, adziwa zoti, ah, ndegeyi kulibenso njira ina yukako, tsegulani zitseko, alisajowe, atatha kujowamo anthu nkupulumuka within 4.5 meters kwa ndege inali Ine ndikuganiza kuti mmene imazunguliramo anthunso mitu yawonso imazunguliranso. Chifukwa muzidziwatu chizungulire mmene chimayendera muja, mukakhala pasi, mukakhala olo panopo kuti ungozungulira kawiri, mutu wako umazunguka, akhala ukhale sumaona kuti olo sungalione la ndege nde Mwina di komanso kusowa kwa black box, tinakatha kudziwa apapo kunena kuti ndegeyo inalira chochi, amene itagwa pasi, itaomba pasi, inalira chochi. Anakatha kumeasure Impact. sound, kunena kuti sound inamveka kapena inamveka kuti pa kapena zimenezo zinakapeka black box imo. Komano black box kusowa, nde simungabve kuti inagwa bwanji. Fayeka mitani sawa kunena kuti mwine imangokhwerekwe, umakhwekhwereka kapena ina Umakhwekhwerezeka. Kulira. Ehe, chifukwa chake koma awawa ndi ma speculation, ndi maganizo chabe, sikuti ndi zimene zinachitika, koma ndikuona kuti according ndi report ndi mmene ndikuonera, that's why sina yake, chifukwa choti inali ili mmusikale, anditaomba mtengo inakagunda pasi, kumenya impact ndi kukhwekhwerezeka, chifukwa kuchokera pamene inamenya mtengo ndi 80 meters kukafika pamene wreckage yonse kapena zonse zidutswa ndi zidutswa za ndegezi zilili ndi 80 meters kuchokera pa mtengo pamene zili. So ili shows kunena kuti imakhwekhwerezeka, ndi chifukwa chakukhwekhwerezeka ufeti inali musi, sinamenye impact chayoti ngati ndege yoti ili mwamba. Tingoyerekeza kuti imagwa ili pa 8600 feet, imene inakafika, the highest imene inakafika, ndikagwa pasi pamenepo, mwina ikanayaka, tinene choncho. Chabwino, takhala pano lija ndikale ndithu. Ndikale. Blessings Patuwe Banda, muli mwina Tingo akuti ya uyu ya uyu Mangoji mbomamo akuti, kodi ndege itanyamula maliro munalibenso black box kapena inangosowa itanyamula anthuwa? Yeah, those are the questions that the report it doesn't say, because pamenepo ndi pamene timafuna tidziwe tsopano fa inapita ku Blantyre ili ndi recordings. Komano Mr. Ande, munanena tu kuti pa masiku 2 amene ndege inayendawo kulibe koma recording zake, ndiye kuti usoweka kuti munanena Ndinanena kuti ulendo ochoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe recording yake palibe. Kumeneko ndi ku control center. Kuchokera ku control, aku control center amayenera kuti akhale ndi recordings. Pa airport paja amakhala nayo mayendedwe ake a ndege, ali ndi recordings, ma events, incidents, whatever, ali ndi data. Kuchokera ku Mzuzu kupita ku Lilongwe palibepo. Kuchokanso ku Lilongwe kupita ku Mzuzu nkukagwera mu Chikangawa palibepo. Koma tikanena ku Blantyre kumene anyamula maliro, according to the report ndi mmene ilili, ma assumptions is ma recording amenewo alipo, koma only these two, ya kuchoka ku Mzuzu kupita Lilongwe, Lilongwe to Mzuzu, palibepo. So the question is Welcome. Eh, that's why I'm saying funso ilili Apo pokhapa. Yeah, kuti apa pokhapa. Ndeso funso ilili limene akufunsa uyuyu ndilofunikira kwambiri kuti tilidziwe, kunena kuti okay, amene angatiuze chilungamo ndi aine ake a ndege waku military, kutiuza zonena kuti okay, ndege yathu iyi mwina black box itasiya kugwira ntchito, oyo ilipo koma inafa kalekale, mwina 2004 mmene inafera battery la ETL. Ehe, so funso ilili Yapapa ineyo mwachidule ndingonena kuti zivuta kuti Amalawi tidziwe chilungamo, chifukwa chakuti ripoti lina la anthuwo, chimene chinachitika kwa anthuwo, lili kumabanja, mabanja awo safuna opanga share, sitingadziwe ifeyo, basi tizingopanga basi abanja aja, mwina akubanja mwino mabiseka, taonani awo akunena zakuti mwina Ife achibanja tikudziwa. akukhala nafe limodzi kunena kuti a awa watso, awa ndi amene akugesa zenizeni, awa awa ndi zimene tizoona zake ndi zimenezi. The moment kunena kuti akubanja adzatulutse zimenezozo, zotsatirazo fuka zinthuzo akubanja anakangonena kunena kuti a ifeyo ripoti imene tinapeza, tinapeza zakuti zakuti, anthu amene mukumakamba zakuti zakuti siyani, bolako. Ekuti anthu akuchita manyazi. Pano anthu anakamanena kuti, kodi inu mukakamira zimenezi, akubanja anavomereza kapena iya? Inu mukakamira zimenezi, akubanja anakana? Ndiye kuti zinthu anthu takakhala ndi direction imodzi yopanga chani, yopanga push. Koma anthu awiri, magulu awiri sakudziwa zona zake ndi ziti, mwaona? Ref yekha, ref ndi akubanja, ifeyo ndi Wanderers ndi Bata, tikulimbirana china chake. Bata. Ehe, ref ndi akubanja. Akubanja ake akudziwa kunena kuti uyuyu nde akuyenera kutani, akuyenera kuwina. Ife kumalimbirana osadziwa zona zake, pamene ref atangonena kuti amene wasewera bwino ndi uyu kapena uyu ndi amene wapambana, mwakuti mwakuti, ena aja achita manyazi, anena kuti, ah, anga tupanga fight bwanji ngati akubanja atani, avomereza? Avomereza. Mwaona? China chimene mafuna ndinene, chimene chimafuna ndinene chonena kuti ndimacheza ndi mkulu winake pa nkhani yomweyi ya ndegeyi. Ripoti lisanatuluke, way back, atangonena kuti apanga sign a ripoti, iyeyo anandiwuza kuti mawu ake mukuselewula mocheza momwemo, anadzanena mawu kunena kuti ngati ndege imene inanyamula UN president by that time, imene inakagwetsedwa, kaya inagwa yokha, inali ngozi ku DRC zaka zambuyomu, UN president anakagwera kumene kuja nkumwalirira kumene kuja, mpaka na lero chilungamo chake sichidziwika. Kodi ife ya Malawi tiyembekeze kuti chilungamo cha ndege imeneyi tichipeza? Nzosatheka. Nde ndi ripoti limene latulukira, inenso ndikugwirizana nanu kwathunthu kunena kuti apapa ndi ma speculation okhaokha amene tizimenya, ndipo chilungamo chenicheni cha ndegeyi sichingadzapezekenso, chifukwa choti ndegeyi imauluka yopanda zipangizo zoti zingatidziwitse chenicheni chimene chachitika. Zinthuzo palibepo. Nde ngati palibepo, basi, palibe chimene titapezeka. Maona, pamene forensic report ya anthu aja akudziwa, anthu amo akudziwa, akukoka aboma waso. Akubanja. Aboma akudziwa. Akudziwa. Ena Akudziwa. Angasindiwe mende amene anayambira yayi, kukhala ngati akubanja anapanga yawo payokha. Pali malipoti awiri pamene akubanja Ya, komanso maliro asanayikidwe, tifuna titati tipange chani, tipange investigate, ndi anapanga. Then kenaka analoleza kuti, ah, maliro aja akhoza kutani, kuyikidwa. Kuyikidwa. So koma inapanganso yawonso, inatenganso limene jason ndikukapatsanso akutinso akubanjaji. So akubanja tingaene kuti ali ndi malipoti awiri, mwina ndi iyi yapanopoyi, mwina ali ndi malipoti atatu. Ame Komanso anatenganso ripoti yawonso, mukumbukira, anaperekanso kubanjanso komweko nde Komanso mulipoti muso afotokozanso kunena kuti matupi atatengedwa, even mulipoti limene tikupanga analyze pano pali, anenanso kunena kuti iyayi, mmene mumu anthuwa atatengedwa anakapangidwa chani, anaka malipoti akubanja ali nawo. Komanso alipotiwa kukhala ngati malipotiwo awaona, koma ripoti limene atipatsali sanafotokoze ma findings ake, koma anena kuti nawonso anapatsidwa ripotilo, anawerenga nawo. Nanga si amapanga investigate kuti aonenso mmene anthu aja anavulalira, kuti kodi mmene avulalira anthuwa. A president aja ananenanso muchizungu akuti they were privileged. Yeah, Even even muli even Ndinafa. Pamene kapa chande ndinafa ndithu, chinali chizungu chophweka kubasi, they were privileged. Even iso awawo alipotiwa afotokozanso kuti nawonso nanga sakupanga investigate, amafuna adziwe kuti ndi mmene anthu anavulalira malingana ndi malipoti analandira aja, aone kuti kodi ndegeyi inapangika bwanji. De anawonso awawa atulutsa ripoti wake, koma sanatifotokozere mwachindunji kapena mwatsatanetsatane. So Amalawi, tingonena kuti mizimu ya anthu amene anataya 9 miyoyo yawo kuchikangawa iwuse mumtendere. Mwina mukuchepekedwa kwa mawu anga, mwina womaliza ndinganene kuti mwina mukuchepekedwa kwathu mafotokozedwe athu, mwina ambiri mwina simunamve, kapena mulira kali mmafunso, kapena mufuna mumvetsetse pena pake, mpezeni mkuluyu, olo mutha kundipezanso ineyo, nditha kufotokozerani pamene simunamvetsetse. Koma mukuchepekedwa kwathu pakadziwidwe kamvetsedwe kathu, nanga si chizungu cha ife nchakumangoche, naphunzira kumangochi masukulu athu, nde tidathawira pa windo. Mutikhululukira anthu odziwa vizungu, odziwa vizungu, kuti mwina pena pake timaphophonya. Mutikhululukira, koma mukuchepekedwa kwathumo umumu ndi mmene ifeyo talimverera ripoti lafotokozera, ndipo mmene takufotokozera. Ndipo muli kuthekera kuwagayiranso anthu ena kapena kuwakodolanso anthu ena kuti nawonso adzamve nawonso ripoti imeneyi. Yeah, sure. So anthu enanso amve nawonso mmene ifeyo tatakasulira. Komano akasiku oyamba kapena komaliza iyayi, zinthu zikachitika tizibwera pano kupanga analyze zinthu zija. Sikuti ndi ripoti yokhayi iyayi, tizibwera pano kupanga analyze zinthu zija mmene zilili. Ngati inuyo muli ndi nkhaniso yoti yakugwirani pakhosi, kuona kuti kodi iyi simungakambeko, sitikumvetsetsa, ndipezeni kapena mpezeni Blessings Banda. Facebook yake ndimeneyo, Blessings Patuwe Banda. Mukangosecha ndithu mumpeza. Ine ndine ndi mukudziwa kaleso. Mpangeni follow ngati simungaone zinthu zake. Njira yake ndiyokhayo, panga follow. I don't, I think my friends alina ochuluka kale ndi kale, ndi the only way Yeah, imene- my friends, musapange friend request, singapange add ma friends, komano kungopanga follow the page. Yeah, follow the page basi, osati friend request, yeah, koma follow the page. Mukatero Nkhani yake ndi basi, mwatipeza. Kuli nkhani yakuti sikuti timapanga programu yokhayi pano. Pano timapanga mapulogalamu osiyanasiyana anyway, amene timakhala ndithu tikukamba kukubwera ndale kutsogolo, kuti tizikhalanso tili pano kukambira naso. Ndeno tikuyamikireni kwambiri kuti munali pano kuyamba nafe. Ambiri mwayamba nafe mpaka na kumapeto ndithu. Tikukhulupirira kuti simunabetse tulo tanu, mwanjoya ndithu. Chonena chikundisowa. Mr. Anza, mwina muli choikamba? Ya, iyi tinenecho nchoti zikomo kwambiri nonse amene munabwera pano kudzaonera za ripoti ndi zimenezo. Ngati pali mafunso, tifunseni, tipezeni, wamutha kundipeza ku inbox ndi kufotokozerani. Ena akuti tiziyawuza anthu kunena kuti tilowa live mwakuti mwakuti chanichani. China chimene sitimapangira zimene chifukwa cha zochitika zimasiyana. Nthawi zina azanga awa amapita kuntchito, inenso ndimapita kuntchito. Sikuti timangokhalira kuti chanichani, timafuna kuti tizidyaso pena. Ndiye nthawi zina awa akatsamidwa pansewu, ndiye kuti pano talengeza kale kuti tibwera 8 o'clock, awo ikamati 9 o'clock alibe pansewobe, chigalimoto chatsekera, ndiye kuti sitikwanitsa. Ine ndekha kuti ndibwere pano, nanga ine mmene mukundidziwira ine, ndinakafotokoza zonse zimene afotokoza awazi? Sindinakatikwanitsa iyayi ine, koma mabodza ndakakuzani, mabodza chabe. Ndeno iyayi, chimavuta ndi chimene chocho, kunena kuti we try our best, kumano kuti mwina tilengeze kuti tibwera nthawi yakuti yakuti, zimakhala zinthu zotivuta kwambiri. Sikuti sitimafuna, timafuna, komano unless kuti mwina tipangenso dongosolo lina lakenso loti mapulogalamu asamakhale live, kupanga recorded, mwina tikhoza kukwanitsa kupanga choncho. Si choncho kuti, Mr. Answer? Ehe, Mr. Answer ndiwakuza ajama panakali panopo. Komano nkhani yayikulu timeneyo, kunena kuti guys, timakondwera nanu. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse. Munali ndine komanso munali ndi arigasi akula kumbuyo. Ah, it's a TV though. It's a TV leno, it's a TV, komano kutsogolo kupangai ndimene ikupangitsa ujeni, ikupangitsa iyoyo. Nde ikakhala ili ujeni bwinobwino ndithu, remote soka lili kuti ka imayaka bwinobwino. Nde ya. Ye, komanso ingothawa pa nete, ingothawa kaya ndikwanga kuno kaya ndikwanga khanga limene ndikwathu kuno. Ndimanena kuti mmene afunsira munane, koma munanena zoti tilowa live, anafotokoza ndithu kummawako kuti ayi, ndi ripoti mmene atulukiramo, taonani, taonani, tayimitsa kaye, ndi mu studio. Ananena kuti tilowa live, anayika post ndithu. Mwina mwina tiziti tikamati tsiku limene tilowa live kummawako ndithu, kumayikayika iyani, kumayika maposti awiri atatu kuti anthu aponye. Mwina awawa ine aphonya post, sanayiona yoti timulowa live, Oya. Sana, koma munayika ndi Tinayika ati Cecilia, zoonadi tinayika ndithu kunena kuti tilowa live. Tikhala live. Chani. Ah, yeah, that's true. Nayiwalanso naneso. I think ikukula ndithu. Yeah, ndiyeno tikadzapo ndithu titsazike bwana Camden. Mwachedwa atu, mwachedwa, kamzunguza, mwachedwa Yeah, koma. Iti titsazike pano, titsazike. Tabwera lija kale 2 hours, 2 hours 18. Mmene aneneramo kuti follow Mr Handsome, follow Blessings Patuwepa, muikeso nickname Mr Handsome kumbuyo kuja. Anthu azitha kupanga zonse, azitha kuzolowera maina onse, eh? Oye, zabwino, eh. Eh. Yeah, ti ti. Kuno anthu inu, chigawo chachiwiri. Eh.